Vavasa manaia Winston Peters faatoa toe taliu mai nei mai Singapore ma Iapani, lea sa ia talanoaina ai faataitaiga o pomu fana mamao a Saina i le Pasefika, ma ia faaalia ai o le avea ma mea masani le faia o nei ituaiga gaoioiga e lē taliaina. Sa logo ai e Peters i le Leitio Niu Sila e tā, e tāua i motu o le Pasefika ma i latou ua atugalu tele e uiga i mea e oo i ai se ituaiga o amioga e teena e lenei itulagi le mea ua faia e Saina. Ma ia tāua foi e faia e Saina ia mea e latou te faia pe a fai lea e sao mai ai. Ae peitai, sa i ai se tetee, ae ana faapea e leai se tetee e ese se tulaga e agai ai i le lumanai. O le vaiaso talu ai sa fanaina ai e Saina sana pomu fana alualu mamao ma se ulu o se pomu faafoliga po o le dummy warhead mai sana vaa maulu, lea sa faaalia ai e le Palemia Tuisinave Maulu Motootua Christopher Luxon e le o se faiga e taliaina. O nisi o taitai o le Pasefika sa faaleo foi so latou lē taliaina o lea faataitaiga a Saina. E i ai le maamaaga o le Leitio Niu Sila, o lea pomu sa lele i luga o sone o tamaoaiga e aia i ai ia motu o le Federated States of Micronesia, Nauru, Tuvalu ma Kiribati, ma palasi ai ogasami lata i Tuvalu ma Kiribati. O lea pomu faataitai sa fanaina ae faatoa maea lava ona sainia se feagaiga fou mo le puipuiga faafitafita i le va o Ausetalia ma Fiti, lea e oo mai i le taimi nei ua faailo ai e Niu Sila le tilotilo i ai e auai i ai. Talanoa ai le polokalame a le Morning Report a le Leitio Niu Sila i le aso ananafi, sa faamaonia ai e Peters o Niu Sila o lo o faasolo talanoaga ma Ausetalia ma Fiti i le tilotilo lea e uiga i le auai i le la faiga paaga faamiliteli. Sa ia faailoa ai e tou au e faapea mai ia Saina o se gaoioiga o se tau faaosooso, ae ua na o se faamatalaga a se atunuu e okomeki lava ona faia, ae e le tatau ai ia Niu Sila ona le fiafia ai. O se isi vaega o le sailiiliga po o le coronial inquest i le faalavelave sa fano ai se ola i le osofaiga sa faia i le nofoaga o faleoloa a le Lynn Mall i Aukilani Sisifo sa amataina i le aso ananafi i Aukilani. O Ahmad Samsudin sa fana e se leoleo ma fano ai le ola, a o ia tatuina ni tagata faatau e toaono o le supamaketi a le Woolworths i Niulin. Sa ia aveesea ia se naifi mai se fata faatau ma ia tetui ai tagata e toaono. O le isi o tagata sa faamanualia a o taumafai e taofia o ia. I sina taimi mulimuli ane, fano le ola i 42 ona fanaina e se leoleo sa mulimuli ai. O le vaega muamua o le suesuega sa faia i le tausaga talu ai e 2025, lea sa tilotilo ai i le aso sa fai ai le osofaiga. Lea sa fai ai faamatalaga molimau a i latou sa faaolatia, faasoa ai o latou faalogona sa oo i ai ma aafiaga ua i ai i le osofaiga ia i latou i tausaga mulimuli ane, talu mai ona tupu lea faalavelave. O le vaega e lua ma le tolu o le sailiiliga i luma o le alii faamasino i faalavelave maliu faafuasei Coroner Marcus Elliott, o le a tilotilo ai i masina i luma atu ae le i tupu mai le faalavelave po o le osofaiga, i le maea ai ona tatala i tua ia Samsudin mai le falepuipui. O le a tilotilo foi le alii suesue i le auala o Samsudin i le agai atu lea i faiga faatupu faalavelave i leoleo ma leoleo o falepuipui ua faataoto e faia foi a latou molimau. Samsudin sa mataituina talu mai le 2005 ma sa eseia ai le malae vaalele i Aukilani i le 2017 i lona faailoa lea o lona naunautaiga e fia auai atu i le faalapotopotoga faatupu faalavelave a le Islamic State ma sa eseia ai le falepuipui mo le faatausaga ae le i tatalaina i tua. E pei ona malaga mai i Sri Lanka ma talia ai lalo o tagata sulufai, ae o le 2019 sa soloia ese ai lea faatanaga o se tagata sulufai. O Novema o le 2016 sa lipoti ai, sa malaga atu ai i Samoa mo aso e fa, se tulaga e pei ona taua ai sa ia faataitaia pe faigofie ona tuua Niu Sila e aunoa ma le saeseia o ia pe afai e malaga atu e auai i le Islamic State. I masina i luma atu ae le i tupu mai le osofaiga i le supamaketi, sa nofo ai i se fale tatalo Musalemi po o le mosque, a o taumafai e toe ave ma tau faaofi i tagata lautele. Ua faamaonia e leoleo i Fiti o afifi e 76 e lata mai nei sa maua o paulia e paumatu sa suesueina ma faamaonia ai o le pauta faasaina o le kokengi po o le cocaine. O ia afifi sa maua i motu o Lau Group, a Kamea, Karavum ma Beka. O leoleo i Fiti o lo o fesootai ma leoleo i Ausetalia ina ia faamautuina po o fea sa faaauala mai ai nei afifi ae po o fea foi le atunuu sa fuafua e ave i ai. O leoleo i Savusavu ma Vanua Levu sa faafaigaluegaina i le aso Lua o le vaiaso talu ai mo le pikina o afifi pepa ila sa i ai se pauta paepae sa i ai le talitonuga o le fualaau faasaina sa maua tafia i uta i le motu o Namenra Island. O nisi o afifi sa mulimuli ane maua ina ua logoina e taitai o tagata lautele ia leoleo e pei ona tapa ai e aua ne i loteina e se isi. Ua tuuaia le Taitai o le Itu Agai i le Palemene o Samoa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ua taofia ia fuafuaga a le Faigamalo i Samoa e suesueina o ia ma isi sui sinia o le Palemene i taupulepulega o fouvalega ma le tau faaleaga talu ai le lē lava o ni molimau. Sa filifilia e le Faigamalo a le Patia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, FAST, ia se Komiti Faa-Palemene e vailiiliina le amio a Tuilaepa, le Taitai o le Patia Puipuia Aia Tatau a Tagata, le Sui Taitai, Fonotoe Lauofo Meredith, ma le Failautusi ia Lealailepule Rimoni Aiafi. Ae o le sui sooupu o le Fono Faitulafono Samoa, le Samoa's Legislative Assembly, sa ia logo le Leitioni Sila Pasifika. O lea sailiiliga sa tua e amataina i le Aso Gafua, ae ui lea, ua faaalia e Tuilaepa ua toe tolo i tua. Sa faaalia ai e Tuilaepa o nei uma tuuaiga o Pulusiti, ma ia taua ai o le Palemia ia Laauli-o-le-Malietoa Leuatea Forse Schmidt, o ia lea o lo o tuleia se suesuega e faia. Ma ia taua ai sa fai si vavevave o le Palemia i le faia o tuuaiga e aunoa ma ni faamaoniga. O le Failautusi a le Malo sa ia teena foi ona tali fesili sa tuuina atu i ai e le Leitioni Sila Pasifika. Sa faaalia e Tuilaepa sa taumafai e le Palemia i le tamaitai loia sili a le Malo talu ai nei Sua Helen Wallwork e faatoai tuuaiga faasaga ia i latou ae sa logo i ai o le maimauina o le taimi ma se taumatagaina ai o le Malo. Sa faaauau ona tuuaia e Leala ia Laauli o le Malietoa, o nei faipule sinia sa latou faia ni lafoga tau faaleaga faasaga i le Malo ma faatino i ai ni amioga o ni fouvalega i le maea ai o le faiga palota o le 2021. Nei tuuaiga faatasi ai ma ni tusitusiga lagolago sa tuuina atu i le Fofoga Fetalai o le Maota, Mulipola Aloitalua Mulipola, ma se faaiuga, mo se faaiuga e fai ai. Sa teena foi e Mulipola ona tali le fesili mai le Leitioni Sila Pasifika e uiga i lea sailiiliga. Taaloga, ua agi nei o ni tuutuuga e le vaaia o se femalamalamaanga e le tusitusia i le va o le Malo o Ausetalia ma Papua Niu Kini. Sa mafua ai ona auai e le aulakapiliki a le PNG Chiefs le a Papua Niu Kini le taamulasaga liki a le NRL a Ausetalia. O ni talanoaga faasui Malo e lata i le 20 tausaga o faia mai, ma ausia ai se laasaga maoae tele i le sainia o se feagaiga e ese mai ai i le malae taalo o le Port Moresby's National Football Stadium. I le amataga o le 2019, o le sui o le Manu Samoa ma se tama taalo liki e faafa'a ona malumalu o le siampini o le NRL, sa fai foi ma sui o le aulakapi a le New South Wales i le taamulasaga faasitete a Ausetalia, Shalom Luai. E foliga mai o le a ia taitaia le kalapu a le PNG Chiefs i luga o le malae i le latou uluai taaloga o le NRL. Mo le toatele o tagata Papua Niu Kine ma'i valea i le lakapi liki, o le i ai o se latou au e faatautava ai ma aupito sili ona lelei i lea taaloga o se moemitiga ua leva ona moemiti ai. Ae o se faataotoga foi lea o fuafuaga faatino ua fai e Ausetalia ma Papua Niu Kine e faaaoga ai faiga faapolokiki. Ua lipotia nei e le vaega tala a le ABC, o lea feagaiga sa sainia ma se malamalamaaga e le tusitusia e faapea, afai e sainia e Papua Niu Kini se maliega mo le puipuiga ma Saina, o le a toe faaui i tua le latou kalapu mai le auai i le taamulasaga liki a le NRL a Ausetalia. I le nenefo faatautavaga o mo le tosina atu o atunuu malolosi i le Pasefika, ua faamatalaina ai e se tagata lauiloa Ausetalia, o se taugāgaisi, ma ua faailoa ai le naunau o le Faigamalo Ausetalia e faaaoga ai so o se itu e tau vaivai mai ai Papua Niu Kini. I le silia ma le 10 tausaga, e 600 miliona tālā e faaalu i le silia laitiiti ma le afa o le seleni e faaalu i le faavaeina lea o le aulakapiliki a le PNG Chiefs. Ae o le isi vaegatupe e faaalu i le atinaeina o le lakapiliki e Papua Niu Kini, Fiti, Samoa ma Tonga. O taitai o Papua Niu Kini, Samoa ma Tonga, lea sa vaaia o faatasitasi autafa o le malae i le taaloga i le va o Niu Sa Uelese ma Kuiniselani, o le taaloga o le State of Origin i le aso Lulu o lena vaiaso, mo le folafolaina ai o faamatalaga o le faapefea lea ona faasoaina lea vaegatupe. O Rieko Ioane ua auai atu nei le All Black i Aukilani o se tama e kava a o sauni atu i le taaloga ma Aelani i le Aso Toonai. Sa faamaonia ai e le All Blacks ia Ioane e mafai ona tamoe i le tulaga ogatotonu ma le uigi le laina i tua, ua valaaulia atu e toleni ma le au a o sauni atu mo le taaloga ma Aelani o le taamalasaga le Nations Cup i le malae i Eden Park. O Ioane sa taalo faavaitaimi po o le sabbatical mo le kalapu o le Leinster i Aelani i le tausaga nei. O le lē filifilia o Ioane mo le au muamua e toa 34 le faiaoga Dave Rennie, sa avea ma vaega autu o talanoaga i le masina ua mavae. Ae sa faailo lava e Rennie, o lea tama taalo e tele le malamalama o le a tilotilo i ai le malaga taamilo o le All Blacks i Afrika i Saute ia Aukuso ma Setema. O le uigi a Leroy Carter sa faamanuolia le taaloga faitaulia mai Italia i le faaiuga o le vaiaso i Wellington e foliga mai o le a le avanoa e taalo i le taaloga ma Aealani. Sa sui tulaga i ai ia Josh Moby mo lana uluai taaloga faava-o-Malo mo le Peuli. O le isi uigi a Fehi Fineganofo sa le i avanoa i le taaloga mai Italia ona o se tiga o lona tuuau. Faaalia Rennie, o le auina mai totonu o Ioane o se kava lea mo tulaga uigi. O le uigi faapitoa ia Caleb Clark sa le i pikia foi mo le au i Wellington. O le Aso Nai, o le a faailoa ai le au o Rennie mo le taaloga ma Aealani. A o le taimi nei, o le kapiteni muamua a le All Blacks, Scott Barrett, o le a le atoatoa lona malosi ma le taotoga sa faia e lona papatua i le taimi o le a malaga atu ai le All Blacks i Afrika i Saute. Ma ua teena ai Rennie i se avanoa e vave ona toe atoatoa le malosi o Barrett e filifilia ai i le au mo le malaga atu taamilo i lea atunuu. Tala na o lenei aso, maua oe i le agaga alofa ma ia manuia lou aso. Hey, hey! Talofa lava oa o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu, e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 1593 Amo. Faafetai lava i le Atua, faafetai i lo tatou Tama i le lagi i Lona alofa ma Lona agalelei, faapena foi ona maua mai le soifua manuia i lo outou paia ma le mamalu, faapenaina foi ia te au nei le tinā, o lea e le faaitiitia lava le viiga o le tatou Tama i le lagi, aua o le tatou folauga o lo o i ai nei, tatou talitonu lava o afatia ma faigata o taimi lelei o le soifuaga o lo o tatou i ai, e le o tuuaunoaina lo outou soifua ma lou ola i le agalelei o Iesu Keriso. O le suafa manumalo lea ou te ofo alofa ma faafeiloai atu ai, ia ma lou faaaloalo tele lava foi i lenei aso fou ua aumai e le Atua e maua ai se tatou feiloaiga, ia aemaise sina faaopoopoga foi mo le tatou polokalame masani vaiaso Sa taitasi o le Toe Tepa lea i le Aiga. Fea lava o e mafuta mai ai e faafeiloai atu i le paia maualuga o lo tatou atunuu i ou tulaga faalupeina Samoa, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, faapena foi ona faafeiloai i tuaa sinasina o lo tatou atunuu, o lo o faapena lava ona tapuaia faiva alofilima o feau ma galuega so o se tulaga pei ona i ai, o fea foi le atunuu o lo o e alaala ma papaaao ai. Ou te talitonu o faapena lava ona faaauauina pea lo outou finagalo alofa e tatalo i aso faisoo mo i tatou uma lava. Faafetai tele lava, tonu matai, taitai tonu i aiga, faletua ma tausi, faamalo lava ia te outou uma lava. Taua lea aua ou te talitonu pe tou te afifio mai i atunuu i fafo ma ou sau, o le tatou atunuu foi i Samoa, aua ua ua oo atu i ai a tatou faasalalauga a le tatou alaleo nei, ia faafetai, faamalo tonu o aiga. E faapena foi ona le faagaloina lava i lenei foi taimi e faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua, auauna a le Atua o lo o faapena ona faafalelemalu i so o se fatafaitaulaga, i so o se Ekalesia Kerisiano, so o se atunuu, faafeiloai atu ma le faaaloalo. Faamalo faafetai le galulue ma le auauna i le Alii, aemaise foi e ua malolo manumalo ae o lo o tautua pea. O le mea moni lea, o lo o vaaia pea le lagolagosua ma talosaga o lo o faapena ona i ai foi le alofa o le Atua i lea vaega. Faapena ona ou ofo alofa ma faafeiloai atu ia te oe lena, tonu o maota gasegase, tonu o nofoaga o tagata matutua po o fea lava, tonu maota ma laoa, faataotoga i luga o tofaga pe le o atoatoa le malosi. Ia e le mafai ona faagaloina outou. O le tatalo o le Atua o le faamalologa tatou te mapu ia te ia. Ae faafeiloai ma le faaaloalo o fea lava o e mafuta mai ai. Le mafai ona faagaloina le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Pei lava ona avatu tele o taimi o lo outou faafofoga mai i atunuu eseese na e afio mai, e afio atu i lena tafa o le lalolagi, Amerika, Ausetalia, po o fea lava ua atinae ai outou aiga, pisinisi, o galuega lelei uma, atinae mo le tulimatai mo tatou aiga ia manuia. Faamalo, pei lava foi o Niu Sila nei, pei lava ona tautau i aso uma faapenei pe a fai lenei polokalame, e le mafai ona faagaloina ia te au, aua tasi lea vaega taua o lenei polokalame, o le faamanatu o le taua o le lelei o le aiga, aiga taumafai, o le aiga sue malo mo le manuia o le aiga i tulaga uma. Na ua i ai outou pisinisi, tulaga eseese i totonu o Niu Sila nei, pei lava ona ou taumafai e tautau i aso uma, aso lua vaiaso sa taitasi, ona e taua outou auaunaga faaeaina oe ma le pisinisi ma lou aiga, o i tatou uma lava lena, ae sili ai le faataua o le faafetai i le Atua ona o faamanuiaga mo i tatou. Nei taimi ia e le mafai ona alu loa, ou te iloa o lo o toatele aiga ua fitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua. O le tatalo lava ia tatou loto tetele, o nisi ua maea ona faamavae atu i lena vaiaso, aemaise foi le aso ananafi, faamavae atu susuga i se tasi o le auauna a le Atua, pe ona i ai sa galue o ia i le PIC, faapena ona tatou galulue faatasi i lenei atunuu, susuga ia Alefaio, ia o le tatalo ia faamaise pea le Atua i le fanau ma le aiga alii, faapena ona i ai le filemu, aemaise o aiga uma lava, so o se aiga lava, lo o fitia le ao pogisa, pe faimalaga atu pe faimalaga mai, o le tatalo, i ai le alofa o le Atua. E tau lava ona ou talanoa i nei vaega ona o tatou aiga. Manatua mai, o le polokalame lenei, o le polokalame i aiga. O lea foi e tatau ai ona avatu lagona ma se faamaisega ma se faamafanafanaga o le Atua e ona le alofa e mafanafana ai lo outou aiga mo tatou tagata. Mai e tatou tui ana afioga paia o le maliu ma le oti, ia o le faitotoa lea i le ola e faavavau. Nei taimi o fea lava o e mafuta mai ai, ia ou te faafeiloai atu, tonu maota ma lawa, luga o outou faga pe afai e le o atoatoa le malosi, nisi foi faatoa manava mai galuega, ia pei lava o upu masani, ia mataalia ma vaavaai ane ina ia maua e i latou faafilemu le fanau pe afai e i ai ni tamaiti, ae se i maua se faigamalologa, ae na galulue i le po anapo, maua se sailiga malosi, ia aua foi le toe foi atu i tiute ma faiva. Faafetai tele lava taliaina o au tonu i outou maota ma laoa, po e faafofoga mai po o fea lava. O le tatalo lava e i ai se aoga o lenei polokalame mo tatou aiga. Nei taeao le upu po o le Afioga Paia a le Atua, ou te fia aumai mo lo tatou polokalame i lenei taeao, ae tele foi se taitaiga agai i le mataupu o le a avatu e tatou talanoa i ai i lenei aso. I totonu o le Afioga Paia a le Atua o le tusi lenei e tou te silafia, e pito i umi lava i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Pe tele ona mataupu ma upu o lo o aumai ai, e le o toe po se lilo o le lautusi lea o le Salamo e 119. Pei lava ona outou silafia lenei tusi tatou te lagona ai le fia faafetai i le Atua ona o na Afioga Paia. O lenei taeao, ua ou filifilia lava le mataupu po o le vaega mulimuli, o le vaega mulimuli lava, manatua pei ona ou avatu, e 176 fuaiupu o le tusi lenei, ae ua ou filifilia lava fuaiupu mulimuli e pei ona i ai e valu. Mai le fuaiupu e 169 seia oo i le 176. Afai, afai e lau Tusi Paia lelei, ae a leai faafofoga mai i le taua o nei upu mo tatou uma lava mo tatou aiga. Atonu foi e tele se aoaoga mo se tala i le taimi mulimuli ane mo i tatou. Lau Tusi o Salamo e 119, ae o le a faitauina le fuaiupu 169 e oo i le faaiuga. O le Afioga Paia a le Atua e faapea, o lo o faaulutalaina le vaega lea e tau, tau, T-A-U. Ae fai mai, le Alii e, ia oo atu lau alaga i ou luma, ia e faalotomatala mai ia te au, e tusa ma lau Afioga. Ia oo atu i ou luma lau aioi atu, ia e laveai mai ia te au, e tusa ma lau Afioga. E tau atu le viiga i ou laugutu, pe a e aoao mai ia te au i au Tulafono. E tautala lou laulaufaiva i lau Afioga, auā ua tonu au poloaiga uma lava. Ia fesoasoani mai lou aao ia te au, auā ua ou filifilia au feau. Le Alii e, ou te naunau i lau faaolataga, o lau Tulafono foi, o lo'u lea fiafia. Ia ola lava a'u ina ia ou vivii atu ia te oe, ia fesoasoani mai foi au faamasinoga ia te au. Ua ou alu ese faapei o le mamoe ua sē, ia e saili mai i lau auauna, auā ua le galo ia te au ou poloaiga. Ia faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. O le tatalo ma lou faaaloalo tele, i se taimi mulimuli ane toe faitau ia fuaiupu mulimuli o le Afioga Paia a le Atua i le lautusi lea o le Salamo pei ona avatu. E sili ona umi i totonu o le Afioga Paia a le Atua e 119, ae taua tele mai le fuaiupu 169 e oo i le faaiuga. O i ai upu nei, atonu o se fafagu taua foi mo i tatou, o tatou aiga, ina ia e silafia ma tatou iloa ma faamanatu mai pea le finagalo o le Atua, e auala mai lona finagalo o ana Tulafono, o mea ua ia aoao mai ia tatou savavali ai, poloaiga, faapena ona aoao mai mo lo outou soifua, ma lou foi ola i totonu o tatou aiga uma lava. O le tatalo e faamatala loto le finagalo alofa o le Atua, ana Afioga Paia i outou finagalo, ia ma lou foi loto, pei ona amataina ai le tatou polokalame i lenei foi aso i le Afioga Paia a le Atua. Faamalo lava, tama ma tina, ia, manaia lava. Lea, o a mai tatou, ia e le mafai ona faagaloina, talofa e, ia, malo lava le agalelei ma le alolofa i nai alo ma fanau. Ia, toe tasi le vaiaso lea malolo ai foi nai tatou fanau. E se manaia o nei taimi, pei lava ona ou avatu, taeao uma faapenei nei polokalame, ia, o lea ua tatou pei ua aso malolo aua na ua e le alapo tele i le taeao a mafai ona fai mai le palagi sleep in a mafai ona fai sina moe umi. Ia ae faafetai lava, talitonu pei ona avatu se tala i lena vaiaso ua tuanai atu i nisi o polokalame, faataatiaga ma nai fautuaga, ia aua lava le manuia o tatou aiga. Ia malo lava, faafetai tele lava matua. O lenei taeao, ia o le lagona ua aumai foi e le Alii i le polokalame i lenei vaiaso, o se faamanatu mo i tatou matua. O le tele lava o taimi i lenei polokalame, e pei lava e avatu ia, tulou lava, o se fafagu ma avatu foi se fesoasoani atu i o tatou aiga i matua ia, i mea e tatau po o vaega foi aua le va ma fanau. O le tele lava lea o polokalame pei o matua o mea latou te faatinoina aua le soifua manuia o le fanau. Pei o i e tulimatai le tele o tatou polokalame i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa. A o lenei vaiaso, ua ou manatu, se i o tatou vaavaai ane lava i tatou lava, o oe ma a'u, o tatou o matua, po o taitai i totonu o tatou aiga, po o i tatou o leoleo mamoe i totonu o le lafu mamoe ua i lalo o lau vaavaaiga, o outou alo ma la'u foi lea fanau. Po o a ni mea e tatau ona tatou vaavaai totoa i ai i lenei vaitau, ia po o le savaliga lava i le olaga pei ona outou silafia ma ou iloa. O lenei la taeao, o le a avatu se faamatalaga tatou te talanoa i ai, atonu mulimuli ane foi talaina le ta telefoni e mafai ona e valaau mai pe a fia faaalia i ai sou finagalo. O le lagona lava ia te au faamolemole aua ne i tuuina. E tatala lava le telefoni e mafai ona e valaau mai ai, faamolemole lava, e mafai ona e fesoasoani mai ai i sou finagalo foi e aoga mo a tatou polokalame, aemaise e faaopoopo aua e lava le tofa foi ma le faautautaga ia te outou i mea e tatau ona savalia i totonu o tatou aiga. O lenei aso ua ou fia talanoa atu ona o le toatele lava o tatou aiga e le fou la outou faafofoga i le mea lea o le a ou avatu. Tele o tausaga ua mamae tasi lenei topic pe tasi lenei faauluuluga sa talanoa na afifio mai foi le toatele o nisi o tatou a tagatanuu po o e o galulue i nei galuega e fesoasoani atu mo lo outou paia ma le mamalu. Aua ou toe aumaia, se i toe fafagu lava ona o lea ou te iloa o lo o tulai mai pea ma o lo o i ai lava aiga o afaina i le vaega lenei o lea ou te iloa ona o au foi o se tagata e galue foi tele o taimi ona o galuega foi e galulue i totonu o Ekalesia ma tulaga e fesoasoani atu ai mo i latou i lea vaega. O le vaega lea o le gambling po o le pelē tupe, ia e le toe tau faailoa. E tele o tatou tagata ma le faaaloalo pei lava ona ou avatu o ni fautuaga, tele o tatou tagata, aiga, o lo o afaina aiga ona o le pelē tupe o matua, o le tamā ma le tinā, a le o lenā foi pe na o le tinā, pe na o le tamā foi o le aiga, ia po o le ulugalii uma. E fia talanoa ia i lenei taeao, na o ni faamanatu ma ni fafagu. Ioe, pei o le tele o tatou polokalame e avatu o outou e lava le silafia, ioe, e tatau lea. Ae i ai foi le taimi e fafagu ai lenei polokalame. E le fou lau faafofoga, e le fou foi le polokalame lenei i tausaga e tele ua mavae, sa i ai e galulue i ofisa e mafai ona avatu ai le fesoasoani ina ia o luitau nei mea uma o lo o feagai, ae o le olaga o lo o afaina ai aiga. Aisea? Auā foi o le pelē tupe e le gata i le tamaoaiga, le lava ai le faasoasoa ma tulaga uma, ae faapena ona oo ai foi i feeseeseaiga i le va o le tamā ma le tinā. Ia e le toe tau faailo, afai o lo o faaaogaina e le tamā ia tupe ae le lava ai le faasoa i le tinā, ia tulou, e tauaimisa, e le mafai ona i ai se tulaga lelei i totonu o se aiga. Afai foi o le tinā ua i ai ia tulaga ua faatinoina, o le lagona foi lea o mea o lo o tutupu i totonu i o tatou aiga. O lea o le faamanatu o le polokalame o le Toe Tepa i lenei aiga, tulimatai le vaega lenei ma le faaaloalo tele lava. Tonu o lo o faafofoga mai, ona tou faapea ane foi lea, tulou ma le faaaloalo, pe ane, ia o lea lava e leai se aia lenei lou matua e talanoa mai. Leai, o le agaga tonu lava lena ma le auga o nei polokalame o lo o taumafai ai le Toe Tepa i le aiga. E le gata ina ia vaavaai ma silasila ai i le tausiga o le o nei mea uma, e aiaina ai foi le fanau i le va o matua ma fanau. Aisea? Auā foi a tauaimisa tamā ma tinā ona o le lē lava, ona ua tele le pelē tupe ma tupe ua faaalu i lea vaega, e afaina ai le soifua ma le ola o le fanau i totonu o le aiga. O le ala lea e taumafai ai pea e avatu, e le fou, e le fou lenei polokalame, a ua tulimatai i lenei taeao le vaega lea, o se fafagu mo tatou aiga i tamā ma tinā ma aiga uma lava o lo o faafofoga mai. O lo o taumafai le polokalame i lenei taeao, o lo o talanoa atu i aiga uma lava, ae eseese uma aiga. E i ai foi aiga o lo o i ai matua ua matutua, ae i ai foi outou alo ma tatou fanau ua aafia foi ma ua faapena ona i ai le tulaga lea o le pelē tupe. Manatua foi i le taimi faatoa tatala mai ai le fale lenei i tai, a, le fale lea na amata ai le casino le pelē tupe ma latou masini. Aua e le i ai i tausaga ua mavae lenei fale. Ae ou te manatuaina le tele o tamaiti ma tagata na o atu ua tuu tamaiti i lalo ae o matua taaalo i luga o masini. O le afaina lea pei ona ou fai atu, e i ai aiga e afaina ai. E le na o matua a o tamaiti e faapena. O le fafagu lava o le polokalame, Ua leva e le o toe talanoa atu le tatou polokalame i le tulaga lea, i le gambling po o le pelē tupe. A o le tele o tausaga ua mavae sa i ai e na afifio mai, faapena ona fesoasoani atu e ua lava le le silafia galulue i totonu o Matagaluega e mafai ona fesoasoani atu ina ia faatoilaloina ma faapena ona aveeseina. O lenei taeao, ia, o le a tuu atu i le susuga ia Tiatia mo tatou faasalalauga faapisinisi, toe foi mai, ia, toe faaauau le ta talanoaga. Faafetai. Sole, e ka alo fuli i le faaiuga o le vaiaso. Ae, o ai aga o mai so. Lelei la, manuia taaloga, ae fai se se falo muamua le tino e moomia oe i le Aso Gafua. E aafia ma isi pe a e lavea ma le mafai ona e faigaluega. E maua faamatalaga atoa i le acc.co.nz. O manaomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i mataupu e pei o le vae tamaina o fanau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i mataupu tau femalagaaiga e aofia ai mataupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisita. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Le Shine Dental, susu mai i le latou fale fou, ua tele ma matagofie i le faia fua le siaki o ou oloa faapea le nifo faapipii e tasi mo e ua lesitala ma e o fou mai i le Shine Dental i le na o le $599. Faia fua quotes mo le WINS ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. Ia, faaopoopoga o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei taeao, o na ua e faafofoga mai pei ona ou avatu o lenei taeao, o le faamanatu mo i tatou matua. Pei o lo o taumafai lava ona o matua o e o lo o faapena ona taitai i totonu o aiga, ona o lo o mafua foi le tele o nisi o faafiletonu i totonu o tatou aiga, ona o le vaega lea o le pelē tupe, le gambling faapena ona faaaluina ai. O le tulaga lea e aafia ai tagata o se gasegase, tulou lava, a o tala ia a e o lo o afifio mai, e faapena ona addicted isi tagata, ua faapena o le mafai ona tuuina. Ae peitai ane e i ai auala o lo o tapenaina pei o polokalame faataatiaina e le Malo. Manatua, o lea ou te iloa na i ai foi e o lo o galulue le mapu maia i tausaga ua mavae sa afifio mai foi ma tufa atu ma faailoa atu o auala e mafai ona fesoasoani foi ma savavali faatasi ma o tatou aiga ina ia mafai ona faaitiitia pe mafai ona tuueseina, mafai ai ona aveese mai o tatou tagata ma le faaaloalo tele i nei vaega ua aafia ai ona o le pelē tupe. Pei ona ou avatu, e le na o oe a afaina, o oe o lo o i ai i lea vaega ua gasegase o le ma'i lea o le pelē tupe, ia e afaina. E afaina ai le aiga, e le toe tau faailoa, le lava le faasoa i tupe i totonu i aiga. Ita, le toe maua se mafutaga, pei ona avatu i tausaga e tele, maua tagata i fafo ua tuu tamaiti ae o i luga na ua tatala i tai le fale lea le casino. Auā, e le i leva foi le le i ai amataga lotasau i inei Niu Sila, e le i ai se casino. A le taimi ina ua fausia le casino, Ia manatua, oka le tele o e na tosina i ai, tasi lenei vaega na tupu ai le tele o tulaga faaletonu i lena foi vaitau, ona o le tulaga lea e fou i tagata ae fiafia foi ua o e tafafao ai ma tosina i ai i lenei fale, ua faapena ona i ai. O le faamanatu la mo tatou, faamolemole, auā e le na o oe tamā, ma o oe foi tinā, leai, e afaina uma ai lava le aiga. Aisea? Atonu e le toe tau faamatalaina, na o lou toe faamanatu, le lava le faasoa, ita le tamā, pe afai e le pe le tupe le tinā, ua alu uma tupe, ia misa, tulou lava ua mea tutupu, e le pepela o tau, tau ai fusu, vaai tamaiti, ia omai loa le Malo, aveese tamaiti ma matua. O tala moni nei ou te avatu e le o ni tala ane. Aveese tamaiti auā ua le saogalemu le fanau, o tauai misa, tauai fusu matua. O le lagona lea, e tele le afaina o tatou aiga ona o le vaega lea, le gasegase o le pele tupe po o le gambling. O le faamanatu lenei taeao, e valuvalusia aa o le fau ma le agaga faaaloalo tele lava. Afai o e faafofoga mai, malie lou finagalo. Aua e te ita, ae saili le fesoasoani. E lo o i ai fesoasoani e mapu i ai ina ia avatu se fesoasoani e faatonutonu ma taitai ma lagolago i lo outou aiga. Manatua e le faigofie. Le manatu nisi e alu e gamble pe alu e pele tupe e maua mai ai. A o nisi ua alu uma atu ai tupe i totonu o aiga. A ua le mafai ona faataunuuina o mea e tatau ona fai. Eseese aiga o cases i nā taimi. O le isi o le tamā e lelei, a o le tinā e ese le pele tupe. O isi aiga o le tamā, o nisi o aiga o matua uma. O nisi tulou lava o aiga matutua, ua afaina ai foi ma le fanau matutua. Ua latou iloa foi e i latou le fiafia i lea tulaga. O le ala lea o le fafagu o le toe tepa i le aiga i lenei taimi. Faamolemole lava saili. Aisea? Auā a tauai misa, pei ona ou avatu, na aveese fanau a nisi, ma ave i mea e saogalemu ai. Aisea? Auā tauai misa matua, e le lelei. O nisi o tamaiti e o atu i faleaoga. E o atu i faleaoga fesiligia, o i inā e iloa mai ai ma piki mai ai nisi o aiga nei i le taimi lenā. O le mea moni lenā, tamaiti e o atu i faleaoga, vaaia e faiaoga mea o lo o tutupu i tamaiti, le lē fiafia ma tulaga o i ai. O nisi foi po ua ita le tamā lavea ane ai, ma o i inā na fesiligia ai ma faapena ona taua ai e tamaiti le tauai misa i totonu ae uma ane ona ua faapena e mafua mai i pele tupe po o le gambling. O le lagona o le polokalame i lenei taeao, manatua, e aofia uma ai lava le aiga, o matua ma fanau, ne i e faapea mai e le o sau tupe. E moni ma faamaoni ma le faaaloalo tele lava. O lau tupe, a o le tatalo le toe tepa i le aiga, ona o le tulaga lenā, o le pele tupe e afaina ai lou aiga ma faapena ona aveesea ai lau fanau, pe afaina ai foi e faaoolima ai i tamaiti, faaoolima i lou toalua po o lau tane, tauai misa, faapena ona le manuia le aiga. E lelei tele, aua ne i o tatou mamā e saili le fesoasoani ma lou faaaloalo tele lava. O lo o i ai i latou nei e fesoasoani mo i tatou. O lo o taumafai foi le aufaigaluega ia le Atua. O le mea moni lava, taumafai ai foi matou polokalame, o le tasi lenei vaega e talanoa ai pea. Ioe, o le taumafai ina ia aloese mai ai i nei tulaga, o le pele tupe po o tulaga faapena, auā e le lelei mo tatou aiga. Ua aumai lava foi, tulou ma le faaaloalo, e le Atua lo outou silafia o le mafaufau tonu ma le iloa, faataatia mai ana Tulafono e taitai ai lo outou soifua ma lo tatou ola i mea e tatau ona tatou faia e manuia ai o tatou aiga. O le tala ia i lenei taeao, ona ne i manatu se isi e le afaina uma ai. Leai, pei ona ou avatu, e pele tupe le toatasi, e le gata o le tupe, ua le lava ai le faasoa financially, ae o lagona o loto o afaina a e tutupu ai maseiga faaoolima faapena e faapena ona tupu ai totonu o aiga. O le ala lea e taumafai ai le polokalame e avatu ma le faaaloalo tele lava, a o e faafofoga mai, faamolemole o le fafagu lava ia a le polokalame, ia faapena ona mataala ma vaavaai i ni auala tatau ina ia foia o nei faafitauli, ina ia i ai le manuia ma le filemu o le Atua. Faasoasoa lelei le tamaoaiga. E lava lava le alofa o le ou te talitonu, a i ai le silafia ma le mafaufau tonu, e matuā lava lava le tupe ua aumai e le Alii mo lou aiga e faasoasoaina ai. Tulou ma le faaaloalo, e le o se faatonuga, ae na o ni nai fesoasoani atu ma fautua, fautua atu, ioe, tuu atu i ou talane. Tou silafia e oo foi ia te au ia i lou olaga. Na i ai nisi o taimi e aumai ni tala ma ni fautuaga ia te au, pei o nisi o taimi pei te, e i ai le upu foi ua paopapa i le faalogo. Ae ua ou lagona, e ese le tele o fautuaga ma mea lelei na aumai, mea na ou manatu i lena taimi e le i lelei, ou te le i fiafia i ai, ae ese le tele o faamanuiaga na talia loa maua le manuia. O le lagona o lenei polokalame e tuu atu ia te oe le tamā ma le tinā, auā o fatu foi ia tatou te totō, afai tatou te vaai mai le fanau o lo o faatino e tatou nei tulaga, e faapena foi ona mulimuli ai le toatele o fanau. O le ala lea pei lava ona outou silafia, ou te tautala pea i lea upu, o i tatou matua o faiaoga muamua o fanau. Ia tatou aoao le fanau ia matatau i le Atua. Tasi lenei vaega o lo outou soifua ma lou foi ola. Tatou te matatau i le Atua, ua maea ona aumai e le Atua, faasoasoa mai e le Atua ia te oe o le mafaufau tonu ma le iloa, faasoasoa ai le tamaoaiga i lea taimi ma lea taimi, lea taimi ma lea taimi. E moni, e moni lava le tala lenei, e mafai mea uma i le Alii. Tatou fiafia ma faafetai. Aua, aua lava ne i o tatou faavaivai, ia tatou mautinoa o lea e i ai le, lea i le galuega, mai le tupe mai le falefaigaluega, mai le galuega, faasoasoa lelei, faasoasoa ma le atamai ina ia maua se aiga manuia. Talaina le tatou telefoni, e mafai ona e valaau mai. Aua ne i tuuina sou finagalo, aua e i ai nisi na aoga i ai ma liliu ese mai le pele tupe, ma ua faapena ona avea o latou aiga o ni faataitaiga lelei. I ia vaitau ou te iloa, sa i ai nisi na omai ma fai se tala i le alofa o le Alii o suia ai ma manuia ai o latou aiga, ona ua o ese mai matua mai le pele tupe, ae faapena ona o atu saili le fesoasoani. Ae ou talitonu i le alofa o le Atua e mafai ona fetalai i lou finagalo mo o tatou loto, e mafai ai ona suia o tatou lagona. E, ou te manatua ai le Afioga Paia a le Atua, manatua foi le Tusi a Isaia, o lo o i ai i lona mataupu e 41, e mafai lava mea uma i le Alii. A, mataupu e 41 o le fuaiupu e 10, o lo o i ai upu faapea, Aua e te fefe, auā ou te iā te oe. Aua le fetepetepaai, auā o a'u o lou Atua. Ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani iā te oe, e moni ou te tāfia oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. E mafai mea uma i le Alii. E mafai e le Atua ona fesoasoani iā te oe pe afai o oe lenā ua e gasegase i le maʻi lenei o le pelē tupe po o le cancer, auā o le gasegase, e taua o le gasegase, o le mea moni lea. A lea e fetalai mai le Afioga Paia a le Atua, aua e te fefe, aua e te popole e mafai ona ou fesoasoani iā te oe. O le mea moni lea, e i ai le Alii e fesoasoani mo i tatou. O lenei vaiaso ua tautala i mea tau tupe, finance, i le tatou polokalame, auā o le tupe e aoga mo tatou aiga, a ia faasoasoaina tatau, faasoasoaina lelei o le paketi. O se tasi vaega ou te fia avatu i lenei taeao, o lo o i ai lava le avanoa e te valaau mai ai, e te talaina le tatou laini tia faamolemole ne i te i lava i ai se isi e fia valaau mai, o lo o i ai le avanoa e te tufa mai ai, mai foi sau saunoaga i le vaega lea ua tautala i tatou polokalame i totonu o aiga i tulaga tau tupe ina ia mafai ona o ese mai ai i le pelē tupe a ia faasoasoa tatau le tamaoaiga. O le vaega lona lua ua ou fia avatu o le vaega lea, o tulaga lea i totonu o tatou aiga. Manatua foi, e le mafai ona aveeseina le alofa o i tatou i o lou aiga pele i Samoa, valaau mai se fesoasoani tau tupe. Tasi foi lea vaega e le fou, e le fou i lau faafofoga, talanoa muamua foi i ai lenei polokalame. Ae ou te manatu mo nisi e le i faafofoga muamua foi i totonu o le polokalame Toe Tepa i le Aiga, e aoga foi lou toe faamanatu atu. Manatua foi, tatou uma lava, e leai se tasi e le alofa i lona aiga i Samoa, po o Niu Sila nei foi po o fea, e i tulaga tau tupe, i ni faalavelave e tutupu mai. O le tala a'u nei le tinā, o le a sou finagalo i ai? Mo a'u lava ia na o le faamanatu. E i ai taimi e valaau mai ai mo se fesoasoani i se tupe e manaomia ai le tatou fesoasoani. Mo a'u ou te fautuaina, e i ai le atamai ma le faautauta e lelei. E leai lava se afaina i e lava le faasoa ma tele tupe. Leai, e le taea lava outou finagalo i se tala a'u nei le tinā. Ae mo i tatou lea, o lo o i ai mea e tatau ona faamuamua i totonu o lou loto i fale, totonu lava o lou aiga. Ne i faapea e leai e sese tele tala a tinā lea e fai mai. Leai, i lou lava talitonuga, o lou aiga i le va o matua, faamuamua totonu o lou aiga, ia fiafia lou aiga. Ioe, e manaomia le fesoasoani i tulaga tau. O i ina la, e i ai le faautauta e lelei mo a'u ia, a valaau mai o tatou aiga, e tou te silafia lava ma ou iloa, a valaau mai i le taimi ua tele tupe ua lava le faasoa, manaia, ave uma le tusaga la e fai mai ai. A fai mai le tusaga e tai 300, a o la e lava le faasoa, e leai se afaina. Ave le 300 i le valaau lea e aumai, po o le saofaga a le aiga, po o se faalavelave, tulou, po o se maliu, o se faaipoipoga, o se saofai, po o a lava tulaga. Aua o mea ia a tatou tatou te fesoasoani ai, a, po o a lava o saofaga faapena i totonu o tatou aiga. Ae i le lagona ia te au, afai e valaau mai, a la e le i totogia pili o tamaiti, pe le i totogia la e tele aitalafu la e le i totogia, e mafai lava ia te oe, ailoga i ai, afai o au le tinā lea ae avatu lau saofaga nei i lau fanau, tai fia mai tou tupe, tai 500 mai, ae sau le isi na o le 200, aua o la e i ai le mea o lo o taumafai lona aiga i ai pile, ou te talia ma le faafetai. Atonu e faapena se lagona e faamanatu ai. Aua tatou te manatu ne i faapea mai foi le isi uso, a, o le tasi lea vaega, pe faapea mai le isi suafa lea i i, o lea e fai saofaga a le aiga, a o lea ua le lava le le atoa mai, ioe, e matua moni ma faamaoni. Ai le faautauta e lelei ia te au lava ia. Ailoga i ai se aiga e le mafai ona talia se saunoaga pe a avatu i ai, faamalulu atu ona o lenei taimi o lo o i ai ni mea e tatau ona faamuamua. A o le tatalo i le alofa o le Atua, o le isi faamoemoe o le a mafai nei mea uma pe a tusa ai ma le alofa. E i ai taimi faapena ua ou iloa ia te au ia. O le taimi ua lava le faasoa, ua ave uma, ua i ai foi le faasili. A o le taimi ou te iloa lava e au ia, e le tatau, o i ai mea e faamuamua, o le mafai ona talanoa. Tasi lenei vaega taua e tatau foi la, i lou lava iloa, tulou lava, o le tinā lelei ma tamā lelei, fai atu le saofaga i le fanau, e ia te oe ma a'u nei le faautauta e lelei i le tonu le va o matua ma fanau. E te silafia ai ma ou iloa ai, ua le lava le faasoa a Sieni i lenei vaitau, a o lea e maua mai le tusaga o siaki. Ia ona tatou faafetai ai lea, aua o le isi foi taimi, tulai mai Sieni, ua sili atu i lo le mea na lua manaomia, po o tatou aiga potopoto, po o lou lava aiga na o oe ma ou alo ua tatou fanau. A o i o se lagona ia te au, ua tatou talanoa i tulaga tau tupe i totonu o tatou aiga e afaina ai, afaina ai nisi o aiga, ona e tatou taumafai lava ina e tatou te manao e fai le mea sili. E leai se isi e manao e fai se mea leaga mo lona aiga. Ae i ai le faautauta e lelei ia te oe ma au, e tatau ai ona tatou iloa o le mea lea e tatau ona fai ma le mea lea e tatau ona tuu. E talia pe a e faamalamalama ma e talanoa i ai. Ua pau lea o se mea e mafai ona ou avatu lenei taimi, ae a i ai foi se isi faalavelave i luma, ia o le a mafai ona i ai se fesoasoani atoa mo tatou aiga. Aisea? Ona manatua mai foi, e eseese, po o le aiga o le tamā, po o le aiga o oe le tinā, i o tatou aiga, o le aiga o le tamā o le aiga, po o au nei le tinā. E mafai foi la ona tatou iloa ma le faautauta, talanoa atu i ai, avatu i ai se lagona ina ia latou silafia le lagona lea ia te oe ma au. O le lagona foi lea ou te talitonu e tatau foi ona aoaoina ma tuutaliga i outou alo ma a tatou fanau lea vaega taua. E tatau foi ona atamamai alo ma fanau tulai mai totonu o tatou aiga ina ia latou iloa foi lea, tasi lea vaega o le puipuina ina ia maua le sologa lelei i totonu o lou aiga. Manatua, faamuamua lou aiga. I totonu o Niu Sila nei, ua totogi le fale, ua totogi le pili o le moli, ua i ai se meaai e tamaiti, o lelei o fuaoga, o mafanafana moega o tamaiti, auā o mea uma ia e tatau ona faamuamua i totonu o lou loto i fale, ae aua ai lava ne i galo e faamuamua lau taulaga i le Atua, aua o le mea tatau lea, o le mea moni lava lea ia te i tatou tulou, o le sefuluai lava ia o le mea a le Atua, ma e le mafai ona faagaloina ia te oe ma au. A o tupe uma o i outou aao, e sefuluai, ae 90 lea ia te oe, ae mafai ona e faasoasoaina ma le atamai. Ae afai ua e iloa ua le mafai ona i ai sau saofaga, ia tailo i ai. O lea e tala le ta telefoni e mafai ona e valaau mai ai. A o le lagona lena, o lenei vaiaso, ua ou fia talanoa lenei polokalame o Toe Tepa i le Aiga i le va o matua ma fanau ma aiga i le tulaga tau tupe, i le faasoasoaina a le tatau ma mea tatau ona alo mai ai i tatou tatau ona alofia le vaega lea o le pelē tupe, a ia tatau ona mataala, faasoasoa lelei le tamaoaiga i totonu o tatou aiga. Faasoasoa ma vaai i mea e tatau ona faamuamua, o mea e aoga ma lelei, e faautauta e lelei na aumai e le Atua ia te oe ma au, e vaai ai i totonu o tatou aiga. O lau tatalo i lenei taeao pei ona avatu, vaavaai, afai o afaina lou aiga ma lou faaaloalo tele lava, na o se faamanatu lava ma le alofa ia te outou uma ma i tatou uma, saili le fesoasoani pe afai o aafia lou aiga ma oe lena le tulaga lea. Aua te matamuli, aua tatou te mamā. Afai o saili mai i fomai, e i ai le fofo, e faapena foi, ua i ai ia i totonu o polokalame o faataatia e mafai ona outou savavali faatasi, e mafai ona tatou savavali faatasi. Manatua foi o nei mea uma e confidential. O le a lau tufa atu i tagata i e o galulue i totonu o nei galuega, latou te le faailoa i nisi tagata. Latou te le faailoa i nisi o tagata po o le a le gasegase lea ua afaina ai oe. Faamolemole lava o le mea moni lea. Afai ua addicted po ua faapena i le gambling, e mafai po ua faapena ona aafia oe i le gasegase lea o le pelē tupe. E i ai e fesoasoani ia te oe, ae latou te le tauina i se isi. Manatua o galuega ia o lo o faapena ona auauna ai, fesoasoani mo i tatou uma lava. Auā o i i outou aao ma o tatou lima o lo o taatia ai le manuia o o tatou aiga. Tatou manatua matua, o le tele o taimi i aso faapenei, e avatu lava le fautuaga a le polokalame ia te oe lena, E te faia le mea lelei mo lou atalii ma lou afafine. E te aoao. O se faataitaiga lelei, pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua na faitauina nei taeao, ua uma ona faataatia mai e le Atua Lona finagalo alofa i ana Afioga e taitaia ai lou soifua ma lou ola i totonu o ana Afioga Paia, o ana Tulafono, o ana poloaiga e manuia ai i tatou. E ese le manuia o tatou soifua ma le ola. Le Afioga Paia a le Atua o lo o fesoasoani mai, pei o le tusi na Isaia 41 fuaiupu e 10 pei ona ou avatu foi. Aua, aua e popole, aua te fefe, e mafai lava mea uma i le Alii. Fai mai, ia aua, aua lava ne i e vaavaai i le Alii e fesoasoani ia te oe, e fesoasoani atu ia te oe i lau savaliga, pe afai ua e gasegase i lea vaega, o le gasegase lea faapena ona e lavea ai i e o faapena ona faaaogaina o lea taaloga e faapena ai ona afaina ai aiga. Aua o oe lena, o le faataitaiga foi lena i lau fanau, o lou atalii ma lou afafine pei ona oo atu. O nisi o aiga, matutua tamaiti, o lena foi ua mulimuli ai lava i matua i le mea o lo o faia, o le pelē tupe lea ma taaloga faapena. O le tatalo lava a lenei polokalame o se fautuaga e avatu ma le agaga faaaloalo. Ua vaavaai le polokalame i lenei vaiaso sa i tulaga o le puipuia ma le vaaia lelei, ia faautauta lelei le faasoasoaina, tulou e le faatonuina i le polokalame nei lo outou paia ma le mamalu. Ae o le faasoasoaina tatau o le tamaoaiga i mea tau tupe totonu o tatou aiga. O le meaalofa a le Atua e le leaga tupe. O le tagata lava ia o le a leaga ai, a o le tupe o le resource, o le mea ua aumai e le Atua e faaaogaina e mafai ona faataunuuina ai o mea e tatau ma aoga mo le olaga. Ae avea le tupe e atua i ai le isi tagata pei ua manao ia tele ma tele ma tele. Tatou talia ma le faafetai le tupe ua aumai e le Atua ia te oe i lou totogi. Ese le lelei o le Alii, tofu tatou ma totogi tatou te galulue ai, maua ai le tatou tupe e faasoasoa i le mea e mafai i lou mafai. Ae ala ona o isi e taaalo e manao ia tele mai se tupe e toe maua. Ae o i o lo o auala mai ai le mafatiaga i totonu o aiga i le fale i le va o matua ma fanau. O le tatalo ia aveeseina lea lagona. E oo foi la i le poto ma le silafia i le faasoasoaina pei ona oo atu, ou te, ou te fai atu nei, aua ne i faia sau saofaga, aua ne i ta, leai, e lelei ma aoga, ae o le faautauta e lelei e tatou te faatinoina ai ia mea, aua e aoao foi lau fanau i lea vaega, e popoto foi ma atamamai i latou i le faasoasoaina. E leai lava se aiga po o se matai po o se matua e ita pe afai e te tau atu le tulaga o i ai, ma le lagona moni ua ala ai ona le atoa lou saofaga. O le a foi le mea ua le mafai ona fai sau tupe lenei, aua e i ai foi taeao. Fai mai le upu, e i ai foi taeao, toe tulai mai foi, ae te tu atu ma le malosi, aua la ua aumai e le Atua tupe i o tatou lima i outou aao e faatino ai nei mea uma. E le se mea leaga le tupe pei ona ou fai atu, o le mea ua aumai e le Atua e faaaogaina e faatinoina ai le soifua manuia, ae aua ne i avea matua o se tasi. Faamolemole lava, aua o i le saili pea ma le naunau o le loto ae tatou te tatalo i le Alii e fesoasoani mai i o tatou aiga. O le tatalo o le polokalame Toe Tepa i le Aiga i lenei aso, saili le fesoasoani, na i ai le mapu mai ia ma nisi o polokalame o tapenaina fesoasoani i tagata i tulaga ia. E faafofoga pea le Atua i lau alaga, aemaise lava i e tatalo, lofa mai le Alii e fesoasoani ia te oe ma au. Ia faapena ona maua i tatou le lototele pei o nā Afioga Paia, mai e mafai lava mea uma i le fesoasoani mai, aveese ai ia uiga ma lagona i lo outou finagalo mo tatou loto, ina ia maua le atamai e faasoasoaina lelei ai le tamaoaiga tau tupe i totonu o tatou aiga. Faafetai tele lava tama ma tina, le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, pei ona oo avatu fea lava, tonu e le gata na o Niu Sila nei, Ae ou te lagona i atunuu foi i fafo po o fea lava, tonu o lo o i ai foi nisi o tapena e Malo ma atinae foi o le tatou atunuu o Samoa, o lo o i ai le fesoasoani mo outou ma i tatou uma lava. Ae ona o le polokalame i totonu o Niu Sila nei, o le ala foi lea e talanoa atu ai au nei le tinā e uiga i fesoasoani ma tulaga o i ai i totonu o lenei atunuu. Faafetai tele lava, taliaina o totonu i tou maota ma laoa. O lau tatalo lava, faamolemole lava, lafoai nuu le aina se tala a au nei le tinā, faaletonu, le talafeagai ma lau faafofoga, po o lau silasila mai foi i e o lo o mafai ona tatou mafuta mai i tulaga faaneionapo. Fai ona e silasila mai o ou vaavaai atu, manatua lava e alofa le Atua, ua aumai galuega e te galue ai ma ou galue ai, mai le totogi, tele tupe ua maua i outou ao ma tatou lima. Pau le mea, ia i ai le faasoasoa e lelei ma le silafia ia te oe ma a'u, ma le lagona ma le faamaualalo, e faautautaina ai le faasoasoaina o le meaalofa a le Atua e auala i le tupe ua i ou aao. Na e aumai e le Atua le tupe i lou totogi e aumai e faasoasoa aua le manuia o tatou aiga ma lau taulaga i totonu o le galuega a le Atua. Ia, o le tatalo lava pei ona masani ai, a aiaina lava se aiga e tasi po o se tagata e toatasi i lenei polokalame i lenei taeao, faafetai tele ia viia le Atua. Faamanuia lava le Atua i nei vaiaso e feau ma galuega i lou aiga. Faafetai tele lava lau tofa Tiatia, ia aemaise foi le tatou ofisa i ai le filemu o le Atua i tapenaga o lenei vaiaso. Ae mo lenei taeao, ia manatua o le Atua, o le Tama ia o aiga uma lava. Soifua ma ia manuia. Radio Samoa. 1593 Samoa. In this update, tributes for Sir Sam Neill from both sides of politics and both sides of the Tasman following his unexpected death in a Sydney hospital. In Australia, Anthony Albanese says he earned a special place in Australian hearts. Here in New Zealand, Chris Luxon is calling him one of the greats. Winston Peters is describing him as a Kiwi icon. And Chris Hipkins says he made us proud to be Kiwi. Acting Prime Minister David Seymour says he remembers meeting Neill in the kitchen of a mutual friend, and he was clearly energetic, talented, and opinionated. He was very polite, but he didn't say, I'm going to vote for you, that's for sure. Actor Rhys Darby says he feels numb after hearing the news. And comedian and close friend Magda Zubritsky says the pair shared a close bond, and Sir Sam even named a duck after her. Such a talented, classy, beautiful human being. I'm just very sad for all who loved him, and there are so many of us. Labor leader Chris Hipkins says he's had informal conversations with the Prime Minister about the possibility of joining Australia and Fiji's new alliance. The government said last week it was exploring joining the Ocean of Peace Alliance, a fresh defence pact between the two countries. Acting Prime Minister David Seymour says it's highly likely New Zealand will join soon, and Hipkins says he's broadly supportive of that. There's no question that both Fiji and Australia are very close partners of New Zealand and that we have a lot of common interest in this area. The deadline's approaching for Cabinet to make a decision on what happens when our two main warships retire. Business think tank, the New Zealand Initiative, is warning what replaces the frigates will determine our trade routes and defence capabilities for the next generation. Senior Fellow, retired Major General John Howard, says it's a matter of national security given the complex geopolitical environment. We need to show that we're able to not just understand the changing situation, but we're agile enough to make strategic decisions to protect our national interests. Bryan Adams is coming back to New Zealand. He'll perform in Auckland and Christchurch next March. That's news. In sport, a touch of patriotism from Sir Scott Dixon on his move away from IndyCar team Chip Ganassi after 25 years. The New Zealander's spoken further about his move to Arrow McLaren for 2027 on a 2-year deal, saying he was eager to try something different. Dixon says the team's full of great people and funded extremely well. He says it's also hard to deny the attraction of McLaren's Kiwi heritage. I'm a big fan of Bruce McLaren. You know, I've read all his books. You know, I've lots of pictures, autographs of his, and you know, fascinated by purely what he created, you know, and for me that was also a very big pull. And to the second one-day cricket international between New Zealand and the West Indies in Guyana. New Zealand needing 139 to win after rolling the Windies for 138. New Zealand are 94 for 4. 94 for 4 in the 21st over, needing a further 45 runs from 29 overs. That was a short time ago. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Tāmaki Turuki, all together Auckland. E faigofie lou olaga pe a lelei lau faa-Peretania. Ua tatalaina nei avanoa e te lesitala ai i le Dynaspeak mo aoaoga faa-Peretania. Aoga fua e o nofomau i Niu Sila, pe sitiseni Niu Sila foi. O le a amatalia vasega i le aso 27 o Iulai. Afai e te aumau i Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, faapea Wellington, e talafeagai le Dynaspeak e fesoasoani mo oe. Vili mai loa i le 09 255 6741 255 6741 pe tagai ane i le upega tafailagi infodynaspeak@twoa.ac.nz. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e seʻi ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faaila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Ua leva sa'i faalavelave, ua leiloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le tamaitai o Agnes Towers Moore o le a tautua mo oe. O 800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiparera Avenue, Henderson. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ia. tala e lau matamata. Te ua o inu i se i tua o ona. Te a toe liua o mana ona. Ina ne i e whaangalo mai au. A olo o te upea oe i lou fatu. A o vaai lou tutu mai. Ua la lelei oe. Ua la lelei oe. Ina ua ai. Vei oe se rosa matala. Rosa matala. E lau matamata. E mamae le rosa ai tumau lou alofa. E pei ona to'i lalo ai Solomona. Funa ea tali mai ai lou fanoga. Se vai e malua i lou ola. A o vaai lou tutu mai. Ua la lelei oe. Ua la lelei oe. Ina ua ai. Vei oe se rosa matala. Rosa matala. E lau matamata. A o vaai lou tutu mai. Ua la lelei oe. Ua la lelei oe. Ina ua ai. Vei oe se rosa matala. Rosa matala. E lau matamata. Taimi o le uati le ua 21 minute o tea nei le itula e 11 o nai faafiafiaga mo tatou i lenei taeao. E taituluaina foi le feagai o le tatou atunuu i tiute ma galuega pei ona i ai le aso. Ia, aemaise foi le tapuaiga a nai a tatou matua matutua i maota ma laoa. Na ua faafofoga le tatou atunuu le tatou polokalame amata o lenei foi taimi o le taeao. Luga o le tautua valaauga le fiafia mai. I le toe tepa le aiga i le tautua masani ma le auaunaga a le afioga i le faletua ia Eti Fuimaona McCarthy pei ona tautua ai le tatou atunuu. Ia, o le toe tepa lava ma le toe tilotilo mo le manuia o tatou aiga. Manaia le faasoa mo tatou i lenei taeao. Faafetai ai le Alii avanoa e mafai ai ona talatala ma faasoa mai le Afioga a le Atua e tomatauina ai ia tatou aiga. Le gata foi lea, ia o mea e tatou te iloa e tatau ona manuia ai e tatou aiga. Lea la ua manaia foi le faasoa lenei taeao i luga o le tatou polokalame. Faafetai atu i le Afioga i le Faletua Eti mo le polokalame faasoa lenei taeao mo le manuia lautele o tatou aiga i so o se tafa o le kelope. So o se vaega o le kelope lea te maua mai ai le tatou tautua ma le auaunaga. Ia, lena ua faasoa atu le tatou polokalame taua mo tatou. Manuia tatou aiga, o tatou aiga o aiga manuia. E le o ni aiga matitiva, e le o ni aiga, leai o tatou aiga o aiga manuia. A faasoa foi la le upu a le Alii, o tatou tagata manuia. A tatou te tautala, a tatou tautatala i le manuia, e manuia tatou aiga. Ae a tatou tautala e leai ni mea i tatou lima, e tatou te matitiva foi. Ae a positive le tatou talanoa, o tatou o aiga manuia, e manuia lou aiga. Ah, ese le manaia o lenei polokalame taua mo tatou i aso lua vaiaso taitasi. Toe tepa i lou aiga, lou loto i fale, lou siosiomaga. Tatau ona toe vaavaai ai. O le a se mea o faaletonu, o le a se mea o tatau ona faaleleia, o le a se mea e tatau ona toe tilotilo i ai mo le manuia, le agai i luma, ma le manuia mo le aiga atoa aemaise le fanau. Ia, e le tuu ai lava le taulogologo o le polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso, e faamanatu pea ma tatalogo atu ia te oe, le pito laau a le tama, o le pito laau a le tinā, o le pito laau a le fanau, o mea e tatau ona manuia ai tatou aiga. Ia, o le tutū faatasi ma le tatou vaavaai i le Alii, leai lava se isi mea e sili ona manuia ai tatou aiga e manuia i le Alii. E malaia le tagata e faalogo, e malaia le tagata e faalagolago i le tagata. A, a le tatou faalagolago ma tatou tuu i le Atua, e manuia o tatou aiga. A e talanoa la ma e fai atu i lau fanau, o outou ni taga, fanau manuia. A e faalogologo foi la, ae faapea mai le tama, ia o tatou o aiga manuia. E manuia le aiga. Aua foi o la e tatou te vaavaai i le Alii e tupu mai ai le manuia, e manuia ai oe ma le fanau. Faamalo faafetai le afioga i le faletua Eti, faafetai tele mo le polokalame faasoa lea vaiaso ma lea vaiaso mo tatou. E manatu o lena ua toatele i latou a agai atu i tiute ma galuega masani, totonu o latou fale faigaluega Matagaluega a le Malo, aemaise foi o pisinisi ma kamupani taitasi o lo o galulue ai le toatele o tatou. Tapuaiga mau a nai a tatou tuasinasina i maota ma laoa, toe faafeiloai atu le tatou tautua. Ia, e i ai foi le talitonuga o lo o manuia outou i lenei taeao, malo le usu, malo le faamalosi. Aufaigaluega totofi a le Atua, Tama Faasau o le Lagi, outou faiva ma outou tiute masani pei ona galulue ai. Faatalofa ma faafeiloai atu le tatou polokalame ia te outou, malo. Malo le soifua manuia. Ia malolo le tatou atunuu. Na o lo e galue i totonu o lou fale faigaluega, totonu o lau taavale, lo e galue i totonu o lou maota po o lou laoa, so o se vaega o e, maga, e galue i lenei aso. Faatalofa atu le tatou tautua lenei taeao. Manaia la tau vaavaai foi ua amata ana mingo i lalo le alu o le penisini. Ioe, ua amata ona faaifoifo i lalo le agai o le tatou penisini. Ia foi la ta te iloa, ia ua faafaigofie lenei vaitaimi. Talosia ia ia alu ma migoi ma migoi ma pau pau ifo ai i lalo le tau o le penisini. Leaga le uiga o lau tala foi lea, e le mafai lava le tuua le tatou feoai. Pe fai mai lava e latalata mai i le faleoloa e tatau ona e punga le taavale. Ua faatutugata tatou. Fai o le malulu, a o le tete lea o tatou tino. Ua faigata ai ona e tulai ma e savalivali i le faleoloa. Ma e manao ai te punga i lau taavale. Ioe, a lea la ou te vaavaai atu, ia ua amata ona faaifoifo i lalo le alu o le penisini. Talosia ia. I oo mai le taumafanafana, ia ua amata loa foi ona minigoi tatou i se migoi lelei foi lea e alu ai i lalo a le penisini. Te iloa lea ua toe taliu i fanua, ia le faigamalaga a le Taitai o le Malo ma nisi o le sui o le Malo, lea sa agai atu i le faamanatuina o le 100 tausaga Toelau, Tokelau. Ia, tilotilo foi i luga o upega tafailagi, faamalo faafetai atu i le Afioga le Taitai o le Malo, ia le Alii Palemia ma si ona faletua, ia nisi o le sui o le Kapeneta, sui o le Malo, ia ma i latou lea na malaga atu, malaga atu lea na oo i le vaa o le Nafanua. A tatou tilotilo la i luga o le vasa, e faafetai ai i le Atua i le faigamalaga. Tatou te iloa, o le tasi lea o nofoaga, le uiga o lau tala foi lea, molemole, tatou te le iloa mea e tutupu. Tatou te le iloa mea e tutupu. Ae faafetai i le Atua i lana puipuiga ma lana tausiga leoleoga i le Taitai o le Malo ma le aumalaga taunuu manuia i totonu o Tokelau ma faataunuu ia le valaaulia pei ona valaaulia mai ai i totonu o le tatou Malo. Matagofie foi le faasoa aemaise o vaega sa i ai fetuunaiga, o lauga, o mea lea sa tatou faalogologo atu ai i totonu o Tokelau. Lea la ua toe taliu i fanua, ia atonu o la ua taunuu ma le manuia ia le faigamalaga a le Taitai o le Malo ma le latou malaga pei ona agai atu ai. Malo le talo. O tatou fea lava tatou te i ai e susue le tatou faamalama ma tatou toe tilotilo i totonu o le tatou atunuu. Tatou toe vaavaai i totonu o le tatou atunuu. Suiga lea ua i ai. Ia, o lea foi ua tapisa le toatele o i latou o la ua maua le tulaga foi lea o faamanuiaga pei ona i ai le Malo, ia ma le seleni a nai fanau, mai le pepe, tai manaia, tai lelei outou, ua alu faasoloatoa ua oo le pepe ua maua lana seleni, maua le aufai fua, maua le ulu fua e le faataua, maua le taamu, maua le talo, maua le popo, e le faataua se seleni, maua le fale nofo fua e te le totogia. Matou i nei, a le usu e le totogia le fale. Suiga o le olaga ua matou i ai. Tatou mai nei o le tatou FIFA me tatou mai saili manuia. Tatou ai foi. Tatou mai nei mai. Ia tatou ai fafo, tatou ai fafo e. Tatou saili manuia. Tatou o foi tatou kilokilo. Ia, o a vaega e manuia ai tatou aiga. Au tatou mai nei, a. Te ile vanga tatou i nei, a tatou makuku. E se a le olaga ma le soifuaga lea tatou te i ai. A. Ia e soia ia, pau a le olaga. Pau a le olaga, pau le mea, o le a le malosi o ia te oe ua aumai e le Alii, faaaoga tatau le malosi. Faaaoga tatau le malosi. E i ai foi faamanuiaga i nei atunuu o lo tatou i ai, faaaoga. Pau lava lea o le mea, a tatou o atu nei i le lea foi le aliga o le, le WINZ, oka, ua faafaigata sole, e, o, o, na, na, o le uiga o lau tala foi lea, fai mai e, e faafaigofie, a ua tele foi fesuiaiga, tele foi fesuiaiga. Oka, oka, e. Ia le a foi ka ke kau pisa faalogo atu ai, pisa pisa ai, sa mai e ua laki ia o le masani ai, masani ai. Ua ka fia masani atu ai se isi. Se i tali mai loka manaoga. Ia, o le tele o mea, ua o i luga o le online, a, ua faatumu, ua e vili, e foi la le taimi ke vili atu, o ke faatali ai ia, faatali ai ia. Uma lau lua itula, uma le itula o e nofonofo, leai se tasi e tali mai i lau telefoni. Ia onosai lou loto. Onosai lou loto lenei vaitaimi ua tatou i ai, onosai lou loto. Leaga ua tele ia suiga ua i ai le olaga ma le soifuaga. Pau o le mea tatou, o le onosai. O le onosai. Ia sekiseki malie lou taeao ina ua see ma le taimi o le uati. Lea ua toe, lea ua afe tonu nei le itula 11. E vaivaga i musika o Siu Fefiloi o le uli. I luga o le tautua le fiafia mai le Radio Samoa 15 3 amo. Faamalo atu ai nei tatou aiga Mafuta Vai Samoa le 106.1 famo. Luga o le YouTube ma luga o le Facebook. Tatou e vaivaga i musika faalogo filemu ai lenei ao auli. Talofa ia ita nei. Shoo, shoo, shubala. soju, o taunofo o le manava, o tuutuu solo i le ala, ona o le faanoanoa i lou seki faasolo atoa. Shup, shup, shubala baby, shup, shup, shubala baby, shup, shup, shubala baby, seki ia oe. Shup, shubala baby, shup, shup, shubala baby, shup, shup, shubala baby, seki ia oe. E seki ia oe i lo'u faamoemoe, saka ia manu ma le ka mamoe, o kasi moemoe oi lo'u loa koe, a koa uma ai ma lafu mamoe. E a e meme'i e ke sele e ke se'i faafue se'i fo'i ona faame'ime'i, seki ia o le kaagulu o le moe, sika taavale afi fasavili papa toetoe. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. Shup, shup, shubala baby. Shup, shup, shubala baby. Shup, shup, shubala baby. Sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia oe. TK Saum, malo ia, sekia oe. Shubala baby, shup shup shubala baby, shup shup shubala baby, sekia oe. Shup shup shubala baby, shup shup shubala baby, shup shup shubala baby, sekia oe. Sekia oe. Sekia Sekia oe. Shup shup shubala baby. Shup shup shubala baby. Sekia oe. Shup shubala baby. Shup shup shubala baby. Sekia Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O loo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le 25 tālā i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le 24 tālā i le vaiaso. Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E iai aiaiga faapitoa. Suga, o fea na whakao e lo kavale fou maunga Max Ila? Se ga uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau kavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e te maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi seti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le 10 tālā pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Ua leva sa'i faalavelave, ua le iloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le tamaitai o Agnes Towers Mua o le a tautua mo oe. O 800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiprera Avenue, Henderson. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina. O le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le afa o le 6 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute. Vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. Siva mai pea i te radio kasi 593 a mo. E aoga tele suga mo oe. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Tusa Eperu e 5 lona fuaiupu e 5. E ui lava ina o ia o le alo a o mea sa puapuagatia ai o ia, na aoaoina ai o ia ia usiusitai. Tusa Eperu o Iesu na aoaoina ia usitai i ona puapuagatia uma. O le upu i le gagana Eleni o le usitai po o le obedient, o le hupakoe e maua mai upu e lua o le hupo o lalo, akuo o le faalogo. O lona uiga faatino o le pito i lalo po o le vaega maulalo e faalogo ai. O le usitai o Iesu na aoaoina ia usitai. Aisea? O Iesu e i ai le poto uma i le lalolagi ma le lagi. Ae o le uiga lea e aumai e le Eperu, o le ata e tusia mai, ona o le galuega ma le agaga ma le mafaufau o Keriso, na alu ese mai i lona nofoalii, le loto ma le agaga maulalo ma le usitai. Lona nofoalii tupu ma le mamalu na alu ese mai ina ia i ai le lalolagi agasala, pei ona soifua mai i le fale o manu, soifua mai i le aiga maulalo, nofo ma milo faatasi ma tagata agasala, inosia ma ulagia, tauemu i ai tagata, tetee ona lava tagata Iutaia. Faamata e faigofie i tupu ma alii o lenei lalolagi ona latou ese mai o latou nofoalii ma o latou tulaga maualuluga ina ia faataitai ma savavali faatasi i le maulalo o le olaga na ola ai le Faaola. O lenei le moni ma le faamaoni. O le usitai o Iesu Keriso i ona puapuagatia uma ma e alofa ia te oe ma au, ina ia faaatoatoaina ai ma avea Iesu ma tupuga o le faaolataga, o le ola e faavavau. Amene Iesu. Ia usitai loa tatou, usitai ia Iesu, aua manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Savalia i le malamalama se mamanu oi le ala e le o toe mamao ua latalata lava taunuu lea i Kanana. Savavali, savavalia i le malamalama se mamanu oi le ala e le o toe mamao ua latalata lava taunuu lea i Kanana. Tula'i ai na malamalama ia ua oo mai lo malamalama ua alu aʻe foʻi le pupula, pupula o Ieova i ou luga. Le aofitia o le lalolagi I le pouliuli O nuu uma foi o le a ufitia E ufitia i le pogisa Savavali, savavali ia i le malamalama Se mamanu oi le ala E le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana Savavali, savavali ia i le malamalama Se mamanu oi le ala E le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana. O le pupula o Ieova ua alu aʻe i ou luga Aisea e te toe faatali ai Tulaʻi nei loa ma savali O uso e aua le faatamala Ua ia te oe le malamalama O se ua talia lona malamalama Ia faasusulu atu i tagata Savavali, savavali ia i le malamalama Se mamanu oi le ala E le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana Savavali, savavali ia i le malamalama Se mamanu oi le ala E le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana Savavali, savavali ia i le malamalama Se mamanu oi le ala E le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana Le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana. One more time. Le o toe mamao ua latalata lava O le taunuu lea i Kanana. Siufofoga malie o Sana Tavita ma le tatou pese lena sa vavali le malamalama lena ua faamaea atu ai le tatou pakalame lelei mo oe o se tatou faamalosiau faaleagaga lena mo tatou lenei foi taimi o le aso a o e aga atu i au malologa, o e alo atu i au taumafataga, ia aemaise foi latou o lo o feagai tiute ma galuega o lenei aso, e manatu o lena ua aoga foi ma taua le faamalosiau ma le Afioga Paia a le Atua pena e faafofoga i ai le upu a le Alii, e aoga mo oe, aoga mo au, ua aoga mo tatou uma. Ia, tauina agalelei le Atua ma fesoasoani atu Lona Agaga Paia faalautele Lana Afioga Paia, lea ua mafai ona e faafofoga i ai ma ou faalogologo i ai i luga o le tautumalaunaga o le Radio Samoa. Ina ua taliu mai le taimi o le uati, toe 15 minute talu o di, toe 14, 14 minute talu o le itula e 12. Tala itula e 12 ona tatou see atu foi lea toe faasalauina o tatou tala mai Samoa. Nisi o tatou uamu paaga i luga o le tatou Facebook lenei foi taimi o le taeao. Faafouina Tanielu faatalofa atu malo le soifua laulelei. O Tinelu Pologa malo le soifua. Faafetai le mafuta mai tapu tau pau. Lea foi o lo mafuta mai i luga o le tatou YouTube. Faatalofa atu ia DJ Swap. Evan Day o lo mafuta mai i ai. Ia ma nisi lava o tatou auaunaga ma tautua i Matagaluega a le Malo, pisinisi o kamupani o i latou o lo o galulue lenei foi ia taimi o le aso. Faamalo atu ia te outou. Oe lena o lo o e galue malosi, oe lea o lo o galue malosi, pea foi i latou o lo o mafuta mai tona maota ma laoa. Nei faafiafiaga, musika mo oe lenei aoauli. 14 minute talu le itula 12. Tusi mai pe a taunu i lou aiga Se tonu mau tupe faataunuina Ae alofa moni manatua mai. Talofa lava Aotearoa. O le tala fiafia, ua faaitiitia nei tausaga mai le 60 i le 58 tausaga le matua o le soifua ua faatinoina ai polokalame o siaki ma faaata o le kanesa o taufale. E leai se galuega tele e te faia, e aulia loa le 58 po o le 59 tausaga le matua o lou soifua, o le a lafo fua atu i lau pusa meli ia le pusa mo suesuega ma faaata o taufale ma faamanuia atu lou aso fanau. Ae o le vaega e lelei ai, o le a maua fua pusa ma mea faigaluega mo le faatinoina o ia faaata ma suesuega e tai 2 tausaga ma lafo atu, seia oo lava ina ia e aulia le 75 tausaga le matua o lou soifua. A vave iloa ma maua auga o le kanesa i le amataga, i suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona togafitia ma le manuia. E leai se totogi. E vave ma faigofie. O suesuega ma faaata o taufale, e mafai ona faasaoina ai ola. A maua loa lau pusa, fai loa. Le Shine Dental, susu mai i le latou fale fou. Ua tele ma matagofie, e faia fua le siaki o oloa faapea le nifo faapipii e tasi. Mo e ua lesitala mai o fou mai i le Shine Dental i le na o le $599. Faia fua quotes mo le WINZ ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. Talofa Samoa lou alofa, o fia ave sau uta po o se faamomoli i Samoa mo Upolu po o Savaii. O le Jack Shipping i Manukau le tali. Ua silia ma le 5 tausaga le tautua a Fuimaono ma le Jack's Shipping. O lana special offer o le ave fua lea o uta pei o se atupau e i lalo ifo o le 30 kilo. Ioe, e sao lelei oe. Vave valaau mai loa Fuimaono ma le Jack's Shipping i le 09 263 5225, 263 5225. Pe afio ane i le Unit 5 pa 114 Wiri Station Road Manukau. O lea ua amata ona tapena vaa mo Iulai, Aukuso ma Setema. Ua ou pese masiva i le. Ioe, e lelei, e lelei, e lelei tele le Atua lenei foi aso pe a e mafaufau ma e manatunatu i ai le taeao seia paia mai le aoauli, aemaise i latou sa usuai galuega o le amataga o lenei foi taeao i le vaveao na usu ai latou. Lea la ua e malolo, ia ua e iloa lava le lelei o le Alii, a, faamaoni o le Atua ia te oe. Ia ma tatou uma, tatou uma. Ese le lelei o le Alii i totonu o lou aiga, totonu o lou fale faigaluega, a faapea foi o e savali ni faafitauli, o mea e tutupu o lenei aso, ia pau lava lau tala e lelei le Alii. Ioe. Leaga o lea tatou te ae mauga e ifo i vanu, tatou te o i faafitauli le aso ma le aso e luitauina ai i tatou. Ae faafetai i le Atua o lea lava e puipui ma leoleoina i tatou. Taimi le ua tele o toe 2 minute talo le itula e 12. Toe faafeiloai atu i le auaunaga ma le tautua le Primary Finance. Lucia Steve, aemaise foi ia Francis ina i Otahuhu. Malo le galulue, malo foi le tauatai. Toatele nisi o tatou ia o lo o mafuta mai foi i totonu o le falemai, faamalo atu le polokalame a le Fiafia Mai ia te outou uma lava lea o lo o galulue i totonu o maota gasegase, aemaise o i latou o lo o faataotolia i mai o le tino. Ioe, faatalofa atu ma ua alofa atu, ou te le o maua ia outou suafa, ia a toatele o tatou lea o lo o mafuta mai totonu o falemai. Faatalofa atu ai la le tatou polokalame i lenei aso ia te outou, faafeiloai atu, o a foi gasegase o feagai ai tatou, tuu i le Atua mea uma, fesoasoani mai Lona Agaga ia te i tatou. Ia o i latou o lo o galulue i le faainuinu o fualaau o tausi soifua po o nai fomai foi e a, ia faatalofa atu ma faamalo atu ia te outou, o i latou o lo o galulue i le tosoina o mai, o i latou o lo o galulue i le kiligi, ia o le au gasese po o le au kuka. Tele matata, tele auaunaga o lea ua mafai ona valaauina ai tatou e le Atua i so o se falefaigaluega. Faatalofa atu ia te outou. Faamalo atu foi le auaunaga ma le tautua a le Fiafia Mai mo tatou ia e mafuta mai i le i malae vaalele, malae vaalele. Tasi ia auaunaga o lo o toatele foi ia alo ma tama fanau o le tatou atunuu o lo o galulue ai, ia tele foi vaega o lo o galulue ai latou i na le malae vaalele. Faamalo atu le tatou polokalame ia te outou, outou na o lo o galulue ai i lena foi nofoaga, aemaise le tatou fale, malae vaalele le i fea? I Aukilani i Magele. Ah, toatele i latou e malaga mai Samoa ma toai taunuu i le tatou malae vaalele lea, faapea foi i latou e malaga mai Ausetalia ma isi atunuu. Ia, o mea nei o galuega e faaali ai lau fofoga fiafia ma le lau mataataata. Tatou ia o lo o galulue e pito i luma o falefaigaluega, e taua lou lau mataataata. Ma e maua le fiafia ia te oe e te tautuaina ai ia le tatou atunuu. Ia ma so o se tasi lava. Le atunuu lea ua tatou i ai, tofu lava le tagata ia ma lana matata. Tofu le tagata ma lana tiute e fai. A o le mea pito sili ma taua o le laumata fiafia. Aua le fai mea ita. Ina ua see mai le taimi o le uati le ua tatou lava le itula e 12 usi mai le faafofoga. Toe faasalalauina o tatou tala mai Samoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o tala fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Aso fou manuia lo tatou atunuu, faatalofa foi i le faaopoopoga o le tautua, usi mai a lau faafofoga. Ua maea ona asia e le Taitai o le tatou Malo le Afioga i le Palemia, Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi ma nisi o Ofisa Sinia i le Pulega o Uafu ma Taulaga, le galuega o lo o faagasolo o le toe faaleleia lea o nisi o vaega o le vaa laupasese ma uta, le Aurora lea na faatau e le faigamalo talu ai mai se kamupani i Ausetalia. O galuega o lo o faagasolo o lo o faia lea i le nofoaga e toso ai vaa o le kamupani o le Polaris Marine i le Setete o Niu Sauelese. I le pepa faalauiloa mai le Ofisa Sooupu o le Malo, o lo o faailoa ai o le maea o galuega o lo o toe faia i le vaa, o le a maua ai se faaiuga mulimuli a le Malo. Ua faailoa ai foi i le faasalalauga le lagona talitonuina e le Palemia o le atunuu, o le galuega o lo o feagai ma le kamupani o lo o faaleleia nisi o vaega o lea vaa. Sa autu le asiasiga a le Taitai o le Malo i le fia molimauina o le tulaga ua i ai galuega ma le faamoemoe ia faamalieina uma tulaga lelei ma le saogalemu o le vaa mo lona faaaogaina. E pei ona silafia ua maea ona faailoa e le Palemia i se taualumaga talu ai nei a le Palemene, o le a faatau le vaa pe lisi ina ia toe faaola ai tupe a le Malo na faatau ai. Sa aofia i le aumalaga na asia lea galuega le Faauluuluga o le Pulega o Uafu ma Taulaga, o le Taitaifono o le Komiti Faafoe o le Pulega o Uafu ma Taulaga, o se Alii Kapeteni o Vaa ma le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo. E 30 aoga ma nuu i Samoa o le a latou maua moli e ola i le la po o solar lights ma masini e gaosi ai le kesi mai malosiaga faafouina po o biogas i le agalelei o le Malo o Niu Sila faapea le Malo o Isaraelu. O le Malo o Niu Sila e $15 miliona tālā lana fesoasoani iā Samoa o lo o autū i le faaaogaina o malosi faafouina e pei ona i ai le foai o moli e ola i le malosi o le la. Ma o le faafetai lea a le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga i le faaauau pea o le fesoasoani mai o lea Malo, aemaise foi i le Malo o Isaraelu. O le auga ma le faamoemoe o le aso ua tatou afaga potopoto mai ai seia tatou molimauina nisi o fesoasoani mai a tatou paaga mo le faasoaina i le mamalu o le atunuu. O lenei polokalame sa galulue ai le Matagaluega o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura ma ana paaga mo le faatupeina. O le faamoemoe ina ia mafai lea e le atunuu ona faaaogaina teginolosi e faaaogaina ai le malosiaga mai le la, faapea ai o taota lafoai e faaitiitia ai le faamoemoe i le suauu, o le a tele se aoga mo le malupuipuia o le siosiomaga. E silia ma le 30 aoga, nuu ma afioaga aemaise ekalesia o le a faamanuiaina i lenei faamoemoe i le aso. O le tatalo a le Malo e tauala atu i le Matagaluega ia aoga lenei fesoasoani mo nuu ma afioaga i lenei vaitau a o tatou feagai ai ma le tulaga maaleale o le suauu maua ona o fevesiaiga o taua i tuluiga o le lalolagi. E avea ai foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai i le Malo o Niu Sila mo le fesoasoani e ala lea i moli e alu i le la, aemaise ai le Malo o Isaraelu mo a tatou biogas e 15. E le faagaloina foi le agaga o le faafetai i afioaga, aoga aemaise o ekalesia mo le lava papale mai pea a o feagai le Matagaluega saili fesoasoani mo lenei faamoemoe taua. Ia alofagia foi e le Atua o i le lagi Samoa, ia auiliitia i Lona alofa Lona mana le atunuu i fuafuaga uma o lenei tausaga faaletupe ua tatou laasia. Le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, ua faaauala i ai le foai o moli e ola i le la, faapea masini e gaosi ai le kesi mai malosiaga faafouina. O le aumai ai o fautuaga e tapenapena lo tatou atunuu i ni mala faalenatura e ono aafia ai Samoa ona o uiga o le tau ua taua o le Elenino. Ua faailoa ai e le Ofisa o le Vaai Tau Mugala o le a aafia ai le atunuu mo le 3 masina, amata atu i le masina lenei o Iulai e oo i le masina o Setema. O le masina o Me o le tausaga nei lava, na amata faamauina ai le itiiti o timuga na pau i motu o Upolu ma Savaii, faapea motu laiti o Manono ma Apolima. O le vaaiga i le 3 masina o lumanai nei, e i le va o le 60 i le 70% o le a faaitiitia ai le suā timu e maua i motu uma o le atunuu. O lona uiga, o le a le maua le maualuga masani o le suā timu e palasi i totonu o ia masina o le tausaga. Ua faailoa ai e le Ofisa o le Tau lana fautuaga mo le atunuu i gaoioiga e ao ona faatino i le amata atu i le maea o le masina e tasi o mugala, faasolo atu ai i le 3 i le 6 masina ma le 12 masina. O le auga o lea fuafuaga o le faasoasoaina tatau lea o le faaaogaina o le suāvai, auā a oo ina tulai mai mugala ma mago le laueleele i le leai o ni timuga e maua, e ogaoga aafiaga o le a tulai mai. Ua faailoa e le Pulega o le Tau i lana pepa faalauiloa i le vaiaso na tea nei, o se tasi o aafiaga sili ona maaleale i le aafia ai o Samoa ma se vaega o le Pasefika i le El Nino, o le faatupulaia ai o matagi afa i le agai atu i le faaiuga o le tausaga ma le amataga o le tausaga fou. I se tala mai le Faamasinoga, o lea ua amata tuli le faasalaga faafalepuipui e 88 masina po o le 7 tausaga ma le 4 masina, o se tamā 45 tausaga le matua, ina ua faamaonia e le Faamasinoga Maualuga lona ioeina o solitulafono o le faia o gaoioiga fai faamalosi na aafia ai se teine itiiti 11 tausaga le matua. O lea ua molia ma faasalaina sa nonofo ma le tinā o le teine itiiti na aafia i le solitulafono. Ua faaalia ai e le Faamasinoga i lana faaiuga le faatupulaia pea o nei gaoioiga ma aafia ai fanau teine laiti a le atunuu, ma e lē solomuli ai le Faamasinoga i le faia o faasalaga e taofia ai ia faiga solitulafono. O le tusi na tuuina atu e le faifeau ma le pulenuu e lagolago ai ni itu lelei o le ua molia, e le i taua ai lea tulaga. Ae o le tusi mai le tinā o le na aafia sa faailoa ai, o le ua nofo sala, o se tagata alofa, ma ua talia e lana fanau le faatoesega na ia tuuina atu. Peitai ua fesiligia e le Faamasinoga le faamaoni o lea tusi, ona o le lipoti mai le Ofisa Faanofo Vaavaaia, o lo o teena ai e le na aafia se faatoesega na faia e le ua molia. O le faapea atu foi o le tusi mai le tinā, o se tamā e alofa, e matuā fesiligia foi le moni ma faamaoni pe a fua i le solitulafono na tupu. Ua sauni folau le aumasii a Samoa i taaloga a Malo o le Taupulega, o le a faia i le aai o Glasgow i Peretania i le masina nei o Iulai. Ma o se au filifilia, o le a tau sinio i taaloga afeleti, o taaloga o le aau, faipelega, taaloga o le judo, ma le siisii uamea mamafa. Ua momoli ai moomooga lelei ma faamanuiaga a le Komesina Maualuga o le Malo Peretania i Samoa, le susuga ia Andrew Nethercott, i taitai ma le aumasii a le atunuu i le avea o i latou ma amepasa o le tatou atunuu i ia taaloga faava-o-Malo, o le a tausinio ai au mai atunuu e 74 ma le silia i le 3,000 o tagata taaalo o le a auai. Ua ave ai le faafetai a le Pelesitene o le SASNOC, le Faalapotopotoga o Taaloga a Samoa, i le sui o le Malo Peretania, ona o le fesoasoani ma le lagolago ua tuuina atu i tapenaga uma mo le malaga atu o le au taaalo a le atunuu. O le aso 23 o le masina nei, le aso tofi lea o le vaiaso fou, ua faamoemoe e tatala ai ia taaloga a Malo o le Taupulega. Sa faia se faaafe a le Ofisa o lea Malo mo le tatou aumasii, a o le i tuua lo tatou atunuu. O tala ia o lenei aso, tatou feiloai pea, soifua. Puipui lou aiga i le tau malulu. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulu. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulu. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulu. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. A e fia iloa pe ono lofia lou fale i lōluga, siaki lou fanua i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I luga o upega tafailagi, siaki lou toatusi pe le ono aafia gofie lou maota i lōluga. Talanoa i lou aiga i mea e fai pe a mamafa timuga, faamamā ma teu ou tuamaota, tatou te le pulea le tau. Ae mafai ona tatou sauni mo fesuiaiga o uiga o le tau. O lou saogalemu i taimi o lologa mamafa, o loo i ou lava lima. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance, e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Ua leva sa'i faalavelave, ua le iloa le mea fai, o le Friendly Loans le auaunaga e fai mea mafai. Le. le tamaitai o Agnes Towers Mua o le a tautua mo oe. 0800 799 799 o le tali o lou faamoemoe. Le Friendly Loans mo nonogatupe, Tuatusi 27D, Waiprera Avenue, Henderson. Ua lata mai le tauaga a le whanau iā Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trip, o se pō mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 le afiafi, agai le 7:30 i le pō. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. O le Samoa Realty ua faatuatuaina i Samoa ma Amerika Samoa. Ua lata i le 40 tausaga lana auaunaga. Latou te faatauina fanua ma fale, faia lisi o fale ma pisinisi, e oo i le iloiloina o tau o fanua. O le Samoa Realty ua lava le tomai e fesoasoani atu ai mo oe. A e fia talitonu, faafesootai i le telefoni 0685 248442, 0685 248442, pe taga'i ane i le samoarealty.ws. Samoa Realty, our island, your home. Radio Samoa. 105.3 Amo. 13 minute leo tea nei le itula 12 i luga o le tautuba lauleaga sifoga le Radio Samoa 15.3 amo. Tatou ua lenei aoauli se tatou tilotilo po o auiga o le tau o lo o i ai tatou lenei foi aso lua. Le aso 14 lenei masina. Uiga faamauina le, o le tau lenei aoauli. O lo o tumau pea uiga o le tau pei ona i ai le 17 tikeri o lo o i ai tatou le mafanafana le so. See mai lona malulu. Le malulu o lo o i ai tatou i Aukilani 7 tikeri o lo o i ai le malulu mo tatou. Uiga o le tau faamauina le so. O lo o lagi lelei ia uiga o le tau le taeao nei faasolo atu lea i le aoauli. O atu i le afiafi o le a lagi lelei pea uiga o le tau pei ona tuuina mai e le Ofisa Vaai Tau mo tatou. Le aso a taeao faamauina foi le Ofisa Vaai Tau. 15 o le a tumau pea uiga o le tau mo tatou. A ua oa nisi o vaega o le atunuu le aso a taeao faasolo atu lea le a sulu matagofie mai le la i le uli le aso a taeao. Toulu foi nai uaga i le afiafi. Faamauina le Ofisa Vaai Tau fai mai 17 tikeri o le a i ai tatou. E vela faamauina na mo le aso a taeao see mai lona mafanafana i le 9 tikeri. Lona uiga o le amata o le tau seesee atu le mafanafana mo le aso a taeao. O le aso tofi, aso tofi lea foi o lipotia mai le Ofisa Vaai Tau fai mai o le a auoa, auoa ia le aso tofi i le taeao faasolo atu le leuli, tolu foi nai uaga i le afiafi. Ae fai mai le Ofisa Vaai Tau mo le aso tofi lava latou tumau pea le mafanafana mo tatou 17. Ae see mai lona malu 11. Maganala le aso Faraile le a toe pau ai ia le malulu mo tatou see mai lona 10, 10 tikeri la i ai le malulu mo le aso Faraile. Ae see atu lona mafanafana i le 16. A o le aso Faraile latou fai mai o le auau foi nisi vaega o le atunuu o le i ai mo le aso Faraile. O se vaaiga na o le tatou tala le tau faamauina le Ofisa Vaai Tau mo tatou. I lenei foi aoauli a feagai ai o tiute ma galuega o lo o matagofie uiga o le tau pei ona i ai lenei aoauli. Ia le sulu matagofie ma le la. Faafetai foi le Atua o lea lava o lo o lagi lelei ma tau mafanafana mai mo tatou. Ae i ai nisi o atunuu o lo o matua malu. Ausetalia. Ausetalia o a mai outou? O a mai outou le tau? O a mai le tau malulu? Ia onosa'i a. Onosa'i a tatou le tau. Amerika la ua matua mafanafana Amerika le taimi lenei. Au te le iloa i nisi o atunuu a faapea lea te maua mai luga o le polokalame le fiafia mai. Ia mafai lava ona e tuuina mai ia tulaga o lo o i ai le tau ia te outou. Ia o se vaaiga na o lo o i ai le tau ia matou nei i New Zealand. Ia matou nei i New Zealand. Matou i Aukilani. Ia lea lava o lo o lagi lelei, matagofie sulu la, se vagana ai ia ua fai si malulu. Ia mo ia malulu e le pei o isi taeao. Faaiuga o le vaiaso na tea atu nei ma le Aso Faraile, Aso Toonai, o ka se malulu sole. Fai si malulu. Ia, po o le a le ituaiga tau, e ke usu a, e ke faigaluega, e ke migoia. Ioe, lona uiga, e te alu a, e te faigaluega e sue mai le seleni. 16 minute o leo tea nei ia le itula 12 talu mai nisi o tatou faafiafiaga. Au alofa atu ai ma se o Filipo lo mafuta mai nei o Tahuhu. Le tamai ia Filipo, alofa atu. Malo le galulue, malo foi le tauantai. Tatou aiga o lo mafuta mai o tatou uso mai Fiti, faatalofa atu ia te outou, Pula Vinaka. Ave taavale i luga o le auala. Faifai malie lou sa. Ma le au gasese po o le au kuka e. Lelei oe le gā lava i te tui au kafa le falai mai kofo. A o siga ipu plate foi ke kofo ai. Ia ma tatou ia e pito i luma o le aufaifaleaiga. Tatou ia e o atu le au faatau foi lele ke kū i luma. Oka, se akaaka. Aka mai. Fai sina au akaaka. Se i faakosina koe le au fai faakau. Yep. Mai le tatou musika, taliu mai nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook, luga o le YouTube. Au alofa atu mo latou. Ioe le gā la, e fai ama tatou e vaeva atu i tatou uso mai Fiti. E au alofa atu ai mo latou lenei foi aole ua toatele i latou o lea ua maupolo atu i Fiti. Ia ma tatou foi malaga mai Samoa e oso agai i Fiti. Taumafataga lauli, 20 minute tea le itula 12. Afa le itula 12, tatou taliu atu i lauga ma le tautua le Digicel. Le afioga ia Laupepe Pilione, a Laupepe. Tala i lene faatalofa atu. Ia ua alofa atu i si au toeaina ia Laupepe Pilione talofa e. Ia ma Sala Masina o lo o mafuta nei o talo tasi lea toeaina ou te vaavaai taeao. O le manaia foi lea ou te vaavaai taeao, e savali. E savali. Savali mai la i ngā i ia matou i nai o talo le agai mai i Stamaki. Tele o taeao. E tio a malosi le toeaina. Alofa atu Laupepe. Alofa atu mo Ulu ma Sala Masina. Faatalofa atu i la ia Jesse Carrot. Na Manu. Talofa malo le soifua manuia. O Tutasi mafuta atu i nei Papa Toetoe. O alofaaga e momoli atu i Samoa i si ou tina ia Tapaina. Ma aiga uma lava faapea foi ia si ou toalua ia Fonoti Konelio. O lo o feagai ma galuega, faamanuia tele le Atua i polokalame o lenei aso. Alofaaga e avatu ia Tutasi Fonoti Konelio. Sao la i ukagaka. Nofo le fale ae momoli alofaaga le kaukoga le afigaluega. Ia ma le kuka la o le auli. Alu atu ma le kuka le afiafi. Ua magaia. O ka lagolago lo mafuta mai nei Masitone faatalofa atu ia te o le uso ma le aiga. Nita Saulo faatalofa atu le mafuta mai nei ma Wellington. Faamalo atu ia Palepa Toomata. Malo le soifua laulelei. Pati Meki faatalofa atu le tatou tautua. Lai Faleava Laufaumalu, malo le soifua manuia. Mai alii Alo Pulou faatalofa atu i le tatou polokalame mai Henderson. Faatalofa atu ia Sina Leo. Malo le faatasi mai. Faatalofa atu ia te ole Foa Vili. Mai Melepone lou mafuta mai luga o le tatou tautua. Faamalo atu le afioga o le Konisila o le tatou Malo i nai Magele. Afioga foi Palusalue Faapo le lua ma le latou ofisa. Ia ma nisi foi auaunaga ma tautua o lo o feagai ma alo ma tama fanau o le tatou atunuu. Faatalofa atu ia te outou, malo lava le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Talitonu o lo o manuia lenei aso, le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. Faafiafiaga! Kuata Sene, Kuata Sene, faatalofa atu. Mafuta mai tonu le falefigaluega. Alofa atu Siaosi ia Kalama, ma le faletua ia Vai, malo le tauatai, malo le galulue, brother. Seki al German partner, brother. Popo malie i galuega le vaiaso. Yep. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Well, I got a great shoe, and I left it behind. If you're gonna be profession, you're sweet little too. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's much as that. I know you have another one, man. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu, yeah, yeah. Tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. When I got my great shoe and I left it behind. If you gotta be fresh, you're sweet little too. But the thing is too much, but it's much as gosh. I know you have another one, man. I must slap your face. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another one, man. Don't mess to my tutu. 26 minute o tea nei le itula 12. I ai nai tatou faasilasilaga po o nai e faaaliga ua taunuu mai luga o le tatou polokalame le uli. Manatua le Casa Pets and Appliances o lo o faagasolo le tele o latou pau i a latou seki moega, seki nofoa, TV, telefoni ma le tele o latou oloa. Faailoa i ai na e faafofoga le Radio Samoa i lenei faasalalauga e maua ai sau meaalofa mai le Casa Pets and Appliances. Afio ane loa le 474 Great South Road i ina i Ōtāhuhu po o le 379 Great North Road i ina i Henderson. Valaau le telefoni o le 0800 222 548, 0800 222 548, o omi le numera 2. Omi le numera 2 mo Ōtāhuhu, ae omiomi atu le tasi mo Henderson. Aua ne i galo sau tusi o le tatou lomiga o lo o i ai o le vaofilifili, faapea foi ma le tatou tusi o le soga, o lo o maua tatou tusi na e lua, $50 le tatou faapitoa o lo o alu nei. $50 le tatou faapitoa o lo o alu nei i le taimi lenei i le tusi e tasi. Vala mai la le tatou telefoni 262 1593 262 1593. Ia mo i latou e oka latou tusi i luga o upega tafailagi, tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz. Faatalofa atu ia Sina Talatau. Malo le soifua manuia le faalogologo mai i lenei foi vaega o le aso. Jess Steve faatalofa atu mai Canberra i Ausetalia. Siliana Luatua, faatalofa atu Pokalame. Manuia galuega o lenei aso, alofaaga e avatu ia Siliana ma Gaviti. Sister Sarah ma mai Vaiala i Samoa. Misiluki Pautasi faatalofa atu, le mafuta atu ma le ia Taua ma le tama ia Galuvao. I nei Magele, malo le soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai luga o le tatou Pokalame. Na le toe faamanatu atu le Pokalame ia tatou ave taavale i luga o le tele. Mai lou saogalemu aua te fai meita. Ia a faapea foi lena ua e alo le taliga o le sua i lenei aso i totonu o lou fale, totonu o lou fale faigaluega, ia malo lava le onosai ia te outou. Fai lau taumafataga. Fai se faasiligamalosi lauli. Ia ma toe aualofa atu ai nei tama ma nei tinā matua i maota ma laoa. Malo lava le galulue. Malo le taputapuai. Afa le itula 12. Tatou talanoa atu ia Leaupepe, Talailene ma le Digicel. Pei o se teufuga laau, lou alofa i luga lenei laulau. E pei o se teufuga laau e tu mai luga o se laulau, i luga se laulau, ua fuaina lona manogi e le sau. E pei o se teufuga laau e tu mai luga o se laulau, i luga se laulau, ua fuaina lona manogi e le sau. Liu suavai e loto ma feliuliuai, se mea a mafai ai ona feiloai. Ua sousou o le vasa ma ua pesi mai le matagi, pesi mai le matagi. Ou te faamoemoe ia oe o le laveai. Ua touluulu mai o le sau mai e le moni e. Ua toulu le alofa i luga o Kipeona. Ua touluulu mai o le sau mai e le moni e. Ua toulu le alofa i luga o Kipeona. La tapenina e o le. O upu o le pese pei o se teufugala auluga o le laulau. Lou alofa i nā tele le o to uluulu. Talofa i lau pulu lipano po o fea. E pei o se teufugala. O fea o i ai lau pulu lipano. Mai luga o se lau. E malo Rose, mfatalofa atu ia Rose. Luga se lau. Tasi o tagata ave loli ave le taavale faautauta. Ae a leai se taumafataga. Ia na paka sese leoleo lana taavale. O a mai lau pulu lipano. O a mai lau pulu pasano. Ua fuaina lona manogi e le sau. Liu suavai e loto mafeliuliuai se mea a mafai. Tali tali tātou faatatalanoaga ma le aupepe. Faatalofa atu i nisi o tātou faleaiga le mafuta mai nei Samoa talofa e malo. Faatalofa atu le tātou tautua ia te outou. Ia e manatu o lo o sologa lelei foi ma manuia lenei aso i le alofa o le Alii. E ala i outou tiute ma galuega. Ia oe o le laveai. Ua toʻuluʻulu mai o le sau mai. Tātou o lo o mafuta mai luga o le tātou tautua le 16.1 Famo. Toʻulu le alofa i Ia, aemaise nai matua o lo o feagai ma le vaaiga o nai fanau se loto e tasi nei o le vaiaso o le tuuaga nai tamaiti. Ia, ona toe ae foi lea o latou aoga. Tina Fuamua faatalofa atu. E faatasi mai nai Brisbane, Ausetalia. Pea lava nai te mafuta mai i luga o le tautua le Radio Samoa faafiafiaga mo oe aua lau taumafataga. A ua alofa atu ai le tatou faafiafiaga ma le tatou musika lea mo i latou o lo o galulue galuega faavaitaimi. Malo le onosai. Ua e agai mai nei e le maua se mea ma le filemu. Usu le taeao, maluluina le aoauli, maluluina le afiafi. Nei ua lasi, leai se filemu na o le tagi. Manatu i le amataga na oloimata o le tagi. O te tuuina atu oe te alu, alu ma ave lou fatu. Tautuana upu matala na tuutaliga atu e mama ma papa. Galuega faavaitaimi ua oga mo aiga. Fesoasoani mai taimi o le mativa. Ua tulelei ai le tele o aiga. Galuega faavaitaimi Ausetalia ma Niu Sila. Malo le tautua, malo le onosai, aua le faavaivai e iu lelei le tali. Tautuana le tapuaiga a nai matua ma aiga. Ia te ui lou loto pupu ma fotuaga, sa taui ai tapenaga o lau malaga. Ia e maua le loto maualalo ma le alofa, faamuamua le Atua e puipui lou ola. Galuega faavaitaimi ua oga mo aiga. Fesoasoani mai taimi o le mativa. Ua tulelei ai le tele o aiga. Galuega faavaitaimi Ausetalia ma Niu Sila. Galulue ma lele falogologotiga. Onosai le malulu ma le vevela o le la. E le se mea taugofie lo outou afuliligi. O maniana o lo o sisila le alii. Uso uma matua fafine ua tofia. Vi. Viia le Atua, tali lelei na manuia. Ia aua ne i gei galo se faafetai. E faafo'i le Atua lo tatou matai. Galuega faavaitaimi ua auga mo aiga. Fesoasoani mai i taimi o le mativa. Ua tulelei ai le tele o aiga. Galuega faavaitaimi i Ausetalia ma Niu Sila. DJ Sua! Kia ora Aotearoa. Good news! The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday! Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. O moomia ni galuega fai i lou fale. O le Living Space o lau kamupani e fesoasoani i le faaleleia o maota ma laoa. A manaomia se pa puipui, carport, canopy, pe faafou lau heat pump, fai sau deck, faakapeta lou fale, faafesootai mai i le Living Space. Faia fua quotes, maua le fesoasoani i le finance e leai se deposit. Vili mai loa le Living Space i le 0800 546 484, 0800 546 484. Ua lata mai le tauaga a le whanau ia Iulai, au mai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo, mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Track, o se pō mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 i le afiafi, agai le 7:30 i le pō. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! DJ Magic. Let's go! Let's go! Hey! What's happening? Hey! What's happening? Ia faamalulu atu i le faafofoga mai le tatou atunuu o le a mafai toe faauiina le tatou faafiafiaga lea pe a maea ia le faatatalanoaga ia ma le afioga ia Laupepe o lo o faatasi mai i luga o le tatou tautua. Ia aua foi nisi o vaega e tatau ona faailo ma faamanatu mo le tatou atunuu. Faatalofa atu Laupepe, malo onosai mai, malo foi le lavapapale tiute ma galuega o lenei vaiaso. Ia lea foi ua see mai lou sa aua le tautuaina o le tatou atunuu. Faatalofa atu. Malo le soifua Tetia, feagai ai foi ma le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taimi o le aoauli. Ia, faatalofa atu foi i paaga le tatou polokalame. Malo le soifua manuia. Ia, ua vaai atu Tetia pei o lea ua tau feoloolo mai le malulu a tatou i lenei aso. Sao lelei, Laupepe, sao lelei pei o lea ua tau feoloolo mai ia le tulaga pei ona i ai ia le tau. Ia a o lea foi manaia le oso mai a le la. Ou te iloa o lea ua mafanafana ai foi ia le usuai o i latou i galuega, ia aemaise foi le nai tama ma nai tina matutua i totonu o maota ma laoa. O le vaega taua lava, ia lava lelei foi ia se iputi foi lele vevela ma sina meaai i le taeao, ia ona tea lava lea o lou malili i le aso atoa. Ioe, aua o le mea lena e ala ai ona malili le isi tagata o le faia o se taumafataga i le aso Tetia. Ia, ae manatua foi la tatou o le isi tagata e maalili ona o la e mafaufau foi le isi taumafataga ia sili atu, ia ae tago atu i le ato e le fetaui le seleni. La ua tago atu la le ato, ua tele le fia ai meaai i lana manao ai, ia ua le lava le seleni, maalili loa. Ioe, e leai lava se mea e sili atu nai lo le falaoa foi lele na o sina pata ia. Ia tatala atu loa i ai ma le tuna po o le eleni. Ia, e uma lava le aso lena e pau lava si vaega foi lele o le lalaoa foi lele i le taimi o la e tumu ai tagata, ia a o le mea taua, la ua matuai toa lelei lou manava aua au galuega o le aso. Ia manaia foi le tama na ua maalili la e maalili la e maalili i kona palagikete ae le maalili le fealuai. E le o iloa, e le o iloa mai nisi lala o ala i ai. Oh, ia la e maalili o la e pulupulu le palagikete o le kaka i le kona luga fale. A lea ua fesili mai le isi au vaega, po o le a le faiga o le tatou sei lea e fai i le Aso Faraile foi lea e manumalo i le tatou pepa e utu ai le taavale. Ia, ia. E ifo ma le pepa e mafai ona e alu ai i le Pak'nSave po o le New World e fai ai lau faatau. O le faigofie lena e agavaa o le tatou faapitoa lea. A e alu faaloloa e faatau se top up, e tatau ona e faatau le top up 30 po o le 50. E tatau foi ona faatino e le lafoina o le top up e ala i le valaau o le numera 0800 3444 23 la i luga o le tatou pepa top up. Taimi lava la e te tago ai, enter le numera o le tou aiga la i Samoa, ia enter foi ma lau PIN la i luga o lau pepa top up. Ia, maua loa e matou le numera o lau telefoni lea na vili ai le numera 0800, maua e matou le numera o le tou aiga la i Samoa. Ia, le gata i lena, ia, o le vaega taua foi lele o mea na e sau i totonu o le lipoti lea e fai ai le tatou sei. A faapea foi la e te le o alu e faatau le faleoloa, ia, e mafai ona e alu i luga o le matou website, le Digicel Pacific, ia, ma filifili le ma filifili le tatou online top up. Ia, manatua la e te resitala i lau email, ia, e maua la e matou lau email, siaki ma lau top up na lafo, a $30 Niu Sila pe $30 Ausetalia pe sili atu. Ia, o lena la ua i ai lou avanoa i totonu o le tatou sei. Ia, ma le isi vaega faapitoa, ia, pe a na faaaogaina le Click X, ia, po o le RIA, ia, e lafo ai le seleni agai i Samoa, ia, e tatau la ona 300 Niu Sila pe 300 Ausetalia lau seleni e lafo i le MyCash a le Digicel. Ia, ona agavaa loa laia lea i le tatou faapitoa. Le tatou sei muamua lea e fai i le Aso Faraile nei, Teti. Oh, malo faafetai. Ta te le i see atu i isi vaega o le auaunaga ma le tautua o le faapitoa lea o lo o agai nei. O le a le umi lea o lo o faagasolo le tatou faapitoa lea Leaupepe? E 8 lenei vaiaso. Le faaiuga o Aokuso e faagata ai. Ia, ae e, o le aoga, o la foi faailoga e manumalo ai lau vaega lea i Samoa. Ia, okay. Ia, le gata i lena, o lea foi e i ai ia faailoga e manumalo ai tatou ia e lafo atu le top up ma lafo atu le seleni. E 5 faailoga e seina mo Niu Sila, e 5 foi a tatou prices sei mo Ausetalia. Ia, ma o lea foi e aafia i totonu Toga, Fiti, Vanuatu i le tatou faapitoa lea, e le na o Samoa. Ia, ae lelei lava le i o lau entry i vaiaso. Aua o le toatele o tatou e lafo atu top up ma lafo seleni i vaiaso taitasi. Ia, ou te talitonu foi lele po o le vaega lena o le a tele foi le avanoa e manumalo i vaiaso taitasi aua o lo o faatino lava le tulaga lea. Pau lava le mea, ia $30 agai i luga lau top up, ia pe 300 agai i luga foi ia le seleni e lafo i le MyCash. Malo faafetai. O a nisi vaega e fia faailo mo le, mo le faafofoga a le atunuu Leaupepe i lau tautua? Ia, mo i latou foi lele o lo o fesili mai i a tatou sim cards, ia ona o le vaega e le o ola le tatou roaming i le taimi lenei, e faigata ai ona faaola e matou sim card i inei i Niu Sila, ona o lo o i ai galuega o lo o faatino mai i le tatou system i Samoa. O lea la e fautuaina ai, agai i le tatou faleoloa la i le malae vaalele i Faleolo, o le taimi lava e taunuu ai lau vaalele, e agai loa i ina e fai ai lau sim card, ona o le taimi nei e le o mafai ona faaola atu i Niu Sila ma Ausetalia ona o nisi o galuega o lo o faapea ona faatino. Ia, ae lelei pea lou fesootai mai pea i le ta numera 02156 3344, ia, mo nisi o vaega le tatou tautua. Ia, a o le o le a musumusu mai ia Tiatia i se autei foi lele lea e faatau lana tala mea na ulu. E manatua ai foi ia si ona faleoloa Tiatia pe a te i ua fia fai sa faatau sau ulu po o sau talo i le lenei vaiaso. Ia, o le talo ma le tatou ulu ma le tatou vai. Na foi e maua ma le tatou vai le tasi na vaega taua Leaupepe o lena e maua uma i ina i le faleoloa Tiatia. Ia le tatou talo ma le tatou ulu faapea foi lea ma le tatou vai lena e, o le manaia, faatau le pepa talo, faatau le pepa ulu, faatau ma le vai. Aua e tatou e tausami, aai, ia, a o lea foi e maua ma le vai e fesoasoani foi lea mo tatou, ia, i, aua e lea lava e maua ta, nisi o tatou i mai o le tino. O le vaega taua lea fai mai Tiatia e aua le popole i le tau malaga mamao. Ona o lea e, e i ai ana agents ia e, ua mafai ona faasoa i ai ia ana vai. E pei ona i ai le ina i GI, i le 43 Farringdon Street, vaega lea sa i le tasi market. Na e i ai le tatou Pacific Bites, e mafai ona faatau mai i ina vai ia le sasalapa, le esi ma le tamaligi. Ia faapena foi le Serve with Love i Monroe, ia ma le tatou ofisa i Magele o lo o maua ai Tiatia i ina i le Maota Samoa. Ia ma le tatou fale lea le Tuisamau Bakery, na i ina i le Great North Road i Avondale. Ia agai ai i ina, aua toe tau o mai i ia Tiatia. I se vagana i se isi mea e ese atu i vai ma talo o lo o fia o mai la vaega na ia Tiatia. Sa, sa. Ioe. Se vagana ua i ai ni appointment foi ia a Tiatia ni ana na agai sao atu lea i le ofisa, a o lena e manaia o lena ua i ai ia nofoaga foi ia mo tatou i le itu i sisifo, o lo o gatotonu ia ma tatou i le South. Na ua i faleoloa, ae a faapea e i ai sa oe appointment ia Tiatia, ia le mafai ona tuu ai lou agai atu i le ofisa i ina i Magele. Ioe, ia, e leaga foi le tatou atu se taimi. O la e moe mai Tiatia, la e follow mai i tua lana pepa talo ma lana pepa ulu. Fai mai, e, la le o aku ma vai. Lelei, o a nisi vaega faamanatu mo le atunuu, Leaupepe, ona o le ta taimi ma le aga faaaloalo. Ia, leai, na o pau vaega taua lava ia siaki i luga foi i tatou social media, o i ina o le a mafai ona iloa ai foi nisi o faalauiloa o lo o faagasolo i mo o tatou auaunaga taitasi. Ia, a o le tatou numera lava ia o le telefoni e fesootai mai ai o le 021 56 33 44. Ia, manuia tele feau ma tiute o lenei aso Tiatia, aemaise foi le tautua a le tatou Radio Samoa mo se isi faaopoopoga o le tatou polokalame, ia ma le susuga i le aoao i le Aso Faraile. Ia, ae faafetai lava mo le matou avanoa. Faafetai Leaupepe, manuia foi galuega o lenei aso, soifua mai manuia. Soifua. Lelei Leaupepe, Tala Ilene ma le tautua a le Digicel, lau faailo le tele o vaega pei ona e faafofoga mai ai. Maua le tatou talo ma le ulu, maua le auaunaga ma le tautua a le Digicel i vaega eseese, ma le tatou faapitoa ma le tatou seina e alu, 8 vaiaso, ia faatasi ai laia lea ma le tatou vai lena ua alu atu ia te oe i totonu o le tatou faleoloa i nai Magele le fetalaiga Tiatia, ia ma le Tuisamau i le West, o le Central o lo o i ai ia le tatou faleoloa na ua i ai ia i Point Inlet faatasi ai ma i le South, lea o lo o i ai le tatou Save with Love. E faleoloa na o lo o agai atu ai le tatou auaunaga ma le tautua o le tatou vai. Taimi o le uati lo toe 8 minute ona ta lea o le itula e 1, tatou see mai avatu tatou polokalame o le luitau faaleagaga mo oe i lenei aoauli. Usi mai le faafofoga. Thank you. Tau mo le aso. Toe fo'i i le Atua. Turn back to God. Ieremia mataupu e 4 a o lona fuaiupu muamua. Isaraelu e, afai e te fia fo'i mai, inā fo'i maia iā te au, o loo fetalai mai ai le Alii. Toe fo'i i le Atua. Turn back to God. Ua oo mai le afioga a le Atua iā Ieremia, ina ia vavalo atu i le faigamalo a Sa Iuta, ona o lana agasala ua matua'i tele naua, ua tosina ma mulimuli faataifau ia tua faapaupau o nuu ese. Ua galo iā Ierusalema, po o le fanau a Iuta, le Tulafono paia a le Atua, aua ne i fai mo oe ni atua ese i ou luma. O le sasa a le Atua, e faatafunaina le aai, e faataapeapeina le nuu, ma ave faapagota i Papelonia, le nuu e tapuai i atua faapaupau. Fai mai le Atua iā Isaraelu, e ala mai i valoaga a Ieremia, Tasi lava le mea e fai e Isaraelu, e foia ai le sasa ma le toasā a le Atua, o le toe foi i le Atua ma le loto salamo. Fai mai Ieremia, Isaraelu, ua fetalai mai le Atua, afai ua e toe fia foi mai ia te au, inā foi maia. O le foi i le Atua ma le loto salamo. O le uiga loloto o le upu salamo, o lou iloaina o lou sese, ma toe foi i le Atua ma le loto faamaualalo. Toe foi i le Atua. Samoa e, o fea lava o e sese ai? Fea foi o e tosina gofie i ai? Fea foi ua e le iloa ai? I totonu o lau faigamalo, i totonu o lau tapuaiga, totonu o lou nuu ma lou aiga. Manaia si fautuaga a Ieremia, Toe foi i le Atua ma le loto salamo. Foi i le Atua ma le loto faamaualalo. Foi i le Atua ina ua e iloaina o oe ua sese. O le ola faamaualuga, o le ola tauimasui, o le ola faasausili, ma le ola manao tele, o nisi nā o mea ua na faaleiloaina i tatou i lo tatou va nonofo ma lo tatou Atua. O lo o faatalitali mai le Atua i ona aao alofa e faamagaloina i tatou so o se taimi tatou te toe foi ai ina ua tatou iloaina o tatou ua sese. Samoa e, i lenei foi aso, ae a pe a se i e iloaina ia o oe ua e sese, ma e oo ai i le loto ua salamo, ma e iloaina o oe ua sese. O le loto salamo, i lou iloaina o lou sese, pau lea o le auala e faamagaloina ai i tatou e le Atua i so o se taimi tatou te toe foi ai i ona aao alofa. Tatou tatalo. Le Atua e, faafetai i lou alofa faapalepale i o matou tagata. Tele o taimi e galo ai ia i matou lau afio. Ua matou le iloaina o matou sesē. Fesoasoani maia iā i matou iā matou tautua ma auaunaga o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Thank you. In this update, ACT's leader expects broadcaster Paul Henry will be an MP for the party post election. Henry's announced he's running as a list only candidate and has resigned from TVNZ's board. The famed former broadcaster failed in a national bid for Wairarapa in 1999. He says he wants to be a minister but won't name a portfolio. David Seymour says Henry is a wonderful addition to ACT. I expect that the board will put Paul in a electable and respectable position. The Resources Minister says the acceptance of another petroleum exploration permit is encouraging. Sunder Energy has applied for a petroleum exploration permit covering nearly 650 square kilometres offshore within territorial sea between Taranaki and Waikato. It's the sixth exploration or prospecting permit accepted since the ban on offshore oil and gas exploration was dumped. A difficult day for the family and friends of Sir Sam Neill after his sudden death in a Sydney hospital yesterday. Jurassic Park director Steven Spielberg and Peaky Blinders co star Cillian Murphy have both spoken of how they adored working with the Kiwi actor. Hunt for the Wilderpeople co star Rhys Darby says he's feeling numb. Actress Magda Subritsky says she'll fondly remember their close friendship. Such a talented, classy, beautiful human being. I'm just very sad for all who loved him, and there are so many of us. The Defence Minister says we can't just follow Australia's footsteps as the time for replacing our two ageing warships in nears. The NZ initiative says the frigates need to retire within a decade, with complex geopolitics adding urgency. It says the replacements will impact our status as a maritime nation and our trade routes and defence capabilities for the next generation. Minister Chris Penk says we want to be able to coordinate with Australia but have other needs. That's news. In sport, a true homecoming for golf star Dame Lydia Ko. The LPGA Hall of Famer and reigning Olympic champion's been confirmed as the headline name when the New Zealand Women's Open returns after a decade long hiatus. Ko will tee up next March in the Ladies European Tour sanctioned tournament at the Wainui Club, just up the road from where she grew up on Auckland's North Shore. Career best figures of 5 for 19 from spinner Jaden Lennox have powered the Black Caps to a 5 wicket, series levelling ODI cricket win over the West Indies and Guyana. New Zealand cleaned their hosts up for 138 in 36 overs after electing to bowl, with all but one West Indies wicket falling to spin. That is sport. Fai se fuafuaga e tapena ai lou aiga mo lologa. Talanoa i lou aiga i le mea e fai pe a siitia le vai i autafa o lou fale. Tuu au mea taua i se nofoaga saogalemu ma faaaoga se aafiaga o lologa ua tuanai e fai ma lesona o le ono toe tulai mai o ia aafiaga i lou aiga. Tagai ane i le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council i luga o upega tafailagi. O lou saogalemu i taimi o lologa mamafa, o loo i ou lava lima. Sa ou alo faamalamalama i matua o si au paaga ai fai mai tao atu se puaa se talo kaisi faapea mani paa a leai ua tupu o le mala fafoloa ma le maafala. Sa ou alo faamalamalama i matua o si au paaga ai fai mai tao atu se puaa se talo kaisi faapea mani paa a leai ua tupu o le mala fafoloa ma le maafala. E sili ai le sosola, e sili ai le sosola, e leai se faigata, e sili ai le sosola, e vave atu foi lena. La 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 la. Ua ou iloa foi la le faigata pe a ou pui atu ia la mama ai sili ai faiga o le pogisa 100% ai. ai pea sosola, a musu ai faamoe se ala o taua manaia. Ua ou iloa foi la le faigata, pea a ou ui atu ia la mama, ai sili ai faiga o le pogisa, 100% ai pea sosola, a musu ai faamoe se ala o taua manaia. E sili ai le sosola, e sili ai le sosola, e leai se faigata, e sili ai le sosola, e vave atu foi lena, la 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 la. Faalogo mai o le tupulaga tama, maoutou na e leai o ni ama. O aso nei ua taugata le soifuaga, vave fai nei loa se fuafuaga, ai sili ai le faatamoi le ala, sole ua ova au faiga. Faalogo mai o le tupulaga tama, maoutou na e leai o ni ama. O aso nei ua taugata le soifuaga, vave fai nei loa se fuafuaga, ai sili ai le faatamoi le ala, sole ua ova au faiga. E sili ai le sosola, oh, e sili ai le sosola, e leai se faigata, e sili ai le sosola, e vave atu foi lena, la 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 la. E sili ai le sosola, e sili ai le sosola, e leai se faigata, e sili ai le sosola, e vave atu foi lena, la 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 la. Goodness in every bite. Ready in 90 seconds. Uncle Toby's Quick Sachet Oats. Ai ona o le tusi na nau Ua pogisa ai o le mafaufau Oi si ua sosola ata ia i nai whanau. Nei aso le soifuaga, le tele o tagata ola i le faitaaga. O nisi ua ola i le mulilua, ua sola ai tiai o si ona toalua. Ua galo upu o le tautoga, na tautino ai i le faaipoipoga, ua lekea'i ai ae faamalie o malaoga. Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokage ma le kuku ai se o faalavelave. Ka uma lea aiaiga manu'u i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i lau vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokange ma le kuku ai se o faalavelave. Ka uvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la uku ua lalo. Aua le faoava e vave uma ai o si ou ola. Aua le ola faokange ma le kuku ai se o faalavelave. Ka uvalea ai aiga ma nuu i nei uiga le manaia. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la uku ua lalo. Alala mai i lalo ae aua e ke ika i la uku ua lalo. Ioe, Pele Bones ma le tatou pese lena aua le faoava. Alala mai lalo. O le upu faamamafa, aua le faoava. O manatu ai foi lea, ua lenga sau le news a, tatou tala mai Samoa. Se tasi foi tamā lea foi na ua tuli lana faasalaga i le falepuipui. Ia ona, o uiga ia, uiga ia lea ua pei ona lipotia mai ma tuuina mai, ia, i se tasi o tamā ua faiaiga faamalosi tamai teniti. Vai le matautia o le mea lea e tupu mai. Ah. Vai le matautia o le mea lea e tupu mai. Ia e sao i lau pole pese. Ua ova le faoava. Alala mai i lalo, alala mai i lalo. Leai lava se mea o i ai mo le mea foi lele o le maua o lea ua e nofo single, o lea ua e nofo toatasi. Ia e toe saili sau paaga. Ia a o le tama la lea o le o le fai o le toalua ae toe a, tusa ua muli lua a. Tusa ai ua tatou tilotilo foi i le faaosoosoga o lenei ua i ai lenei vaitaimi. Ioe, mo le faoava. Ia aua ke faapena. Aua ke faapena. Vaai se a oe Eva nga ua avatu. E tausia lou vaivai ma lou soifua maloloina nga ua i ai. Le a tatou atu i o le fomai o fomai o o le faafitauli le suiga e togisia o le tatou Omega Gas le ua faatasi mai luga o le tatou polokalame. Talofa Stogi. Ele ke soi. O ngala soi soi o le o oe o le fomai o fetaui le le ka le pese ae sau loa foi i lau susuga i le fomai i lenei aoauli. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le fomai. Doctor. Ia, le lagi matafi lau susuga i le faasalalau, po le tautai po le tatou polokalame. Ioe, o le fiafia mai ia aua foi faafilemuina o le tatou si o tatou atunuu i i mea foi a alo atu i vaiaiga foi o le uli latou ia. Ioe. Faamalo soifua manuia, faamalo tautua atunuu Atetia. Ioe, e sao lelei lava upu o le pese. Ia. Aua le faoava. Ioe. Aua foi te tano e le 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 faataga le mea mea le faataga. E faataga le tilotilo e faasa le tago. E faasa foi le manao. Salpai, salpai. Faasa le pai. Ioe. O le mea lena e tupu ai le aega, le aega o foliga. Ioe. O le loto i tua o le mealesi. Ioe. Aua le faoava, aua o le mea lena e te sau ai ua le faaletonu lou maka, a. Ua uliuli atu. Ia, aua o mea uma lava e oo i tama ia. O le manaia, se manaia o le upu o le pese. E sao le upu o le pese, aua le faoava, ae pehea ia oe mea, tausi la oe tautoga. Ioe. O oe, a faapea la, ua sulu, la a faapea la o lau susuga o le fomai ua sulufai atu ai le tagata ua mafatia, ua alu le isi ma lona toalua. A, o le a la se, o le a se fofo a lau susuga o le fomai, tusa o oe o le fomai o faafitauli faapea. Lea la ua sulufai atu ia, po ua sulufai atu le tama ia te oe, se le a lau fesoasoani lau susuga doctor ia taita ua, ua alu foi le isi tamaloa ma ave ia si o ta toalua, ae tuu ai faapea ona o taita ua pei taita o se laau amango i le malulu. Ua ave oe lou faamatala. A tau a tagata e ave lou toalua ae ae fufulu atu ai tulauga lava le faafofoga Samoa le gagana o faaaogaina. Ia, ae sa ke o pupula e au maka e fai se mea mai lou toalua. O le a tau la ke kala mai. A sorry, se e ka kau ka kari. A pau pau la ka kari mai ai. E la te ka malo ave lo ko lua e whavalevale e seri. Io la o la fisi kali. Ma ponga kali o mai ku iai. E i oh. Alo whavalevale. Io ave alo whavalevale. Io e. Oh. Au le e le makai kulele va po fe po fe tina le aiga po fe ila o mana mea. Io e. Ia. Mautinoa e la e al saol mana mea se mea. Io e. I. Io e. Ai maso maso salo ia so vali inga ia la tu ia. Io e. Ai va pe lo mo ia ma le si longo inga pa wanga kale fai wa ave o lo fa. Ia ko se tali. Ko la ngale. Ko la Ia tali ku ia io e. E le ko e le ko kuri ia le ko va kuanga ka ia oi. E koe o mai loa ka kai whawhikau whapea le koe va koe ia lau sunga le whamai. E le karia. E po. E matuma foi. E matuma foi ia te tia. Ia. E le mea le tupā o alii. Ia, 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 ia. E ao fai le tupā o tamaitai. Ae whawhea la pe a sulu whai aku se tina ia oe le whawhitauri whapea. E kangaro mo mo. A whai role, ia sau i, sau i e ngofo i lou whai. E pau ngale mai fofo pe asu whai aku ki ngā ngā leo ako e whawhai kauri whapea ia saui saui kōrua ma lou kōrua e vai ngā mako whare. Ka usu ka kavale me sini o mo le fo me sini o mo le fo le fo me sini o mo le fo sini sini o mo le fo o le whawhitauri o tina ma le whawhitauri o tama me sini o mo le fo sini anga ua mo le fo ia. Ia ka o whawhai te lava. Ia, taua, taua, taua le suka le fomai, taua. Taua le suka le fomai whawhikauri. Whawhai te lava lau suka. Ia, mo le whasoa ko le nei tū o le uli. Ioe. Ia, e whawhai foi le avanoa. Ioe, le avanoa le au maua, e le inga lama whaafo ia te ia. Ia, whakatalofa atu tausia lava te lava ma le faaaloalo i le mamalu lautele o si o tatou atunuu po o fea lava itu e fia lenei kelope o e aumau ai ma saili malo ai totonu o Aotearoa, totonu o tatou laufanua i Samoa, faapea foi nai o tatou uso i Tutuila ma Manua. Ia e faatalofa atu lava tausia i le ava tele lava ma le faaaloalo. Ia, ou te aso atu vai malo puega i le paia maualuga o si o tatou atunuu, i se tala foi ua le tautamalii i lau faafofoga foi, ia, ia matou te malutia ia te oe i le tofamamao ma le fautaga loloto, ioe, i ou suaga lava le vaatele latou ia faafilefilemu ai le mamalu o le atunuu. Ia, a o ala atu i vaiaiga nei te ua tau se tala ata se se tinā, ia, mamau le Atua i luga o le laulau, ioe. Ko so le taimi nei ua makapoko ka ma le vaingoki. Ia faamolemole, ia matapoto o tātou la ko isi ana ia mea, ioe. E toatele foi la, e toatele foi la au taulamalama. Ioe. Ia. E to e lavea ai, lavea ai le malu latou ia mai foi ma ma Fogamua latou ia, ioe. E mai. Ia, ia Samoa ma lau faafofogaaga. Ia, faafetai tele lava po o le tala tuusia lenei itula o le afiafi lenei itula o le uli. Faafetai tele lava Samoa le whangainga o le tautua faatauvaa a le tatou fale taavale o le Mega Cars. O lea lava e tumau a tatou faasalalauga faapisinisi i luga o le ala lea Tuifono Samoa 1593 Amo, mai lava i le Aso Gafua seia paia le Aso Toonai. Ioe, ina ua le logo puialiiina o le tatou atunuu i faasalalauga faapisinisi o le tatou fale taavale ma le tautua faalelava foi o le tatou fale taavale. Ia, na ua lau silafia le paia maualuga, ioe, e tatou fiafia o nai meaalofa foi. E fai meaalofa atu ai le Omega Cars ia te oe pe a faaaoga le tautua a le tatou fale taavale, faatau se taavale, manuia le talosaga, saini kokalate, ia, tuu atu i lou aao, ioe. Nisi foi o tulaga latou manatua le ese lava le tatou le tatou $300 o le winter, ioe, faatau ai le upu mafanafana o le tinā pe faatau ai foi le upu mafanafana o le tamā o le aiga. E ese mai tatou refill fee, aua tatou refill fee le mea tatou faasalalauga faapitoa, e i ai ona aiaiga faapitoa. Ia tenane foi le tolu tausaga le Samoa, le tolu tausaga lea ou te fanufanu atu lava ia te oe Samoa. Ioe, tolu tausaga le manatua foi ia, e le tuufaaamauga pea se isi. E ai lava le taimi, ua oo mai le taimi ua expire le pepa o le taavale po o le resitalaina o le taavale, ia po o le faiga foi o le warrant of fitness o le taavale, a ua le lava le faasoa, ia, e faigofie lava le mataupu. Na o le piki atu e fogi vili mai Togisia, Togisia, fai ifo le poki Togisia, a expire la pepa, fai e Togisia straight away. Ioe, mo le tolu tausaga muamua o lau konekarate. Faapea foi le service ina o lau taavale. Faamama avega pito sili lea na taua ia te au latou i faaletagata foi lele faatau taavale. Ioe, taua tele le 3 tausaga lea. O nisi tulaga tau taavale, tatou family vans, o tatou e tatou 12 seater, o tatou Toyota HiAce, faapea foi 10 seater tatou Toyota HiAce, o le 2021, 22 tausaga taavale le mo le taimi nei, ia ae tenane foi o tatou ia tulaga masani foi tatou Ford Rangers, Toyota Hilux, o le tatou Mitsubishi Triton, o le ese tatou Nissan Navara, ae na le Mazda BT50, o tatou pikiapu lea o le maua i totonu o le lotoga. Ia ua tele foi ituaiga sikaili eseese fou ua tapena foi le Omega Cars ua silasila mai pe a faapea e te pasi i luma o le tatou lotoga. Silasila i tatou pick-up ngai display, ua ese foi ia pull bars ma mea tulaga faapena foi lele. Ia fou ai foi le matamata ma le silasila foi i le mamalu o le atunuu. Tele taavale fai lau filifiliga, family cars po o tatou SUV tai 7 nofoa lapopoa, SUV fiololo e oo lava i taavale laiti. Nisi ia tulaga Samoa e te fia malamalama ai, fiafia tele Togisia e faamalamalama tulaga i mea tau finance. Avatu foi le fautuaga ia te oe, ia e avatu lava le fautuaga a Togisia, ae a faapea e leai, ia e faatino lava e Togisia le mea e te finagalo i ai. Ia o nisi tulaga e te fia malamalama ai le tautua faatauvaa a le Omega Cars, ia susu mai ma tala mai ao i le 200 Cavendish Drive, 200 Cavendish Drive i nei Papatoetoe i Manukau. Pe valaau mai foi le landline o le 092775812, 09277 5812. Ia po o lau telefoni feaveai o le 021 476 541, 021 476 541. Manuia tele lau faatosatoga Samoa, manuia foi. Faiva alofilima lenei aso, tietia maua sou finagalo. Ia aua lava tautuaina o le tatou atunuu. Ia mo le taimi nei, tatou faasoifua i lau susuga Tietia. Tai Doctor mo le polokalame lenei vaega o le aoauli, manuia foi o galuega lenei aso. E vike soisoi ai o le fomai. Doctor, vai. Doctor. Yes. Vai le fesili mai ia le sika e vaivaga lea. Ah, paga. Vai mai fesili atu a le fomai pe a faapea la e alu atu ia se tama foi lea e manaomia se taavale se i alu la e aumai lana tautoga. E mafai la? E mafai pe a talia le talosaga. E le faapea la alu fua tama. E apa, e apa lai foi le taavale a. E apa lai foi le taavale. Se ki ese, sa o ala oe le fomai, oe le fomai, oe le fomai faafitauli. Ia, ua lelei doctor, ka feiloai taeao ai loa. Ia, manuia. Ia, alofa atu i au mea na e fai. 27 minita tea nei le itula e tasi. Luga o le tautua le Radio Samoa 105.3 a mo. Polokalame le fiafia mai au alofa atu ai ma le toatele i latou. Aua ne galo. Aua ne galo ia te oe na e afea le tautua ma le auaunaga a le Susuga Togisia. I le 200 Cavendish Drive na i Manukau. Pe valaau ane le telefoni o le 021 476 541, 021 476 541. O tele nisi o le atunuu o lea ua toe agai atu. Talia tiute ma galuega o lo o totoe. Ae faapea foi i latou o lena o lo o feagai ma galuega. O i latou o lo o galulue i galuega o le uli se paisi taimi ma le afiafi. Ia faapea foi i latou o tapena atu mo galuega o le sifi po. Ioe, pei ona tatou talatalanoa vai, o ou faalogologo foi nei tala mai Samoa, ae sau ai foi, faatoa ou toe toe faatau faalogo atu lea. Lea faatoa ou toe tau faalogo atu lea i se i se a foi, i se tala faapea mai Samoa, ia, i se tama, a, ua fai lava si umiumi o tauva atu lea mea, a lea faatoa outou osooso mai iuga o faamasinoga ma, ia, ma tulaga pei ona i ai. Mea nei o le, o le fai aiga faamalosi, ia a o tama okaoka se matutua o nei tama e tau mai. Ia a o tamai teniti, sole. O le isi mea la ua outou tilotilo nei i Samoa, mo, mo, mo le vaega foi lea o le o atu faamalosi o ua pei ua ave lapataiga i fanau tamaitai, fanau teine laiti, pei ua i ai le mea foi lea ua i ai ni tagata e ave faamalosi nai tamaiti. Talofa e, ia nai teniti. Sole, e ese le tulaga o lea ua oo i ai tatou. Ia, pau la lea o le mea e maua. A o le uiga o lau tala foi lea, o le mea foi lea e tatau ona mataitu ai tatou matua. Vaai lau fanau teine, vaai lava lau fanau teine. Tatou e le gata ia tatou Samoa, lea e toatele tatou aiga o lea e mafuta mai luga o le tatou polokalame, ae faapea foi tatou i inei i Niu Sila ma nisi atunuu. Vaai lava lau fanau teine, aua foi ne i oso vale, tulou lava le upu, a tulou lava le faafofoga mai a le tatou atunuu i se tala, aua ne i oso vale foi tatou tamaitai i nai teenage. O le mea e fai atu le tama ma le tina usitai tatou. Leaga e i ai taimi e omai ai ia tatou fanau tele, ia kako pea tatou matua mai ia, o ke fia alu i le mea lea, o ke fia alu i le mea lea. Ia na vave tali atu lea o le tinā, aua e pei o le tinā e mafuli i ai ia ia fanau teine, a. Na vave atu lea o le kali atu o le a le tinā, ia, ia o vave mai, o vave. Manatua la, lea ua, lea ua tuu atu le avanoa e o ai. Tatala le avanoa, lea ua tatala le avanoa e o ai tama, ia teineiti. Ae malelilo le manatu o le tinā, e ese mea ia e o e agai ai. A, o le mea foi lea e tatau ona avatu lava sina fautuaga ma tuualalo atu le tatou polokalame, tautuana tatou matua, ia e malamalama lelei i le mea o lo o agai ai ia lau fanau, aemaise lava mea tau tamaitai. Aemaise lava mea tau tamaitai. A o e savavali, nei foi vaitaimi ua toatele le au amio leaga, tulou le faafofoga a le atunuu, o toatele, o toatele. Aua le o na o teineiti, aua le alu na o se savaliga se toatasi, ae o toatele. Ia lelei le tupu ane pe fea, a la e toatele i latou e osofaia. O le taimi lenei, ia tatou mataala. Tatou mataala i le taimi lenei. Tatou matua i tatou mataala. Tele vaega o lea ua aumai ai lapataiga e le gata i luga o upega tafailagi i le faaaogaina e fanau laiti o telefoni, o le laptop, ia ma le tele o vaega pei ona i ai. A o lea foi o lo o lapatai mai mo tatou fanau i le mea nei o le tuufau se i tulou le faafofoga a le atunuu, ia ma le omai a tatou pe matua ona o a laia lea. Ia tatou toe tausisi lava i le tatou faasinomaga ma le tatou tupuaga sa i ai, toe putiputi mai le fanau, toe aumai fanau i totonu, toe talatalanoa faasoa, mea lea e tele ina tutupu ai foi faafitauli ia ma faalavelave i totonu o aiga ona ua le toe agai tatou i le moa o le ala e pei ona i ai ia i la aso. Toe amata ona toe aumai. Manaia tele le tau vaavaai atu i lenei vaitaimi i nisi o aiga ua toe faatasitasi fanau ma matua, faasoa matua. Ta te vaavaai ai i luga o upega tafailagi, talanoa le tama, talanoa le tina i le fanau, faafesoaai. O le auga ngā o aute i le manuia o aiga e tau ona i ai. Ai ona o le tuuina nau. Ia o le mea foi lea e ta te vaavaai, o isi tamaloloa, a, fai atu ai foi, o isi tagata, e o e, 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 e vaavaai i nai teineiti, ia na oso, ia na i ai le o latou lagona lenā, ia ma latou fai ai tulaga i nai fanau laiti, o nai fanau teine, ia leaga o mea lea e tutupu. Talanoa atu Tiatia leaga i mea, o mea ia e tatou te vaavaai o lea e tutupu. Ae o le tuualalo, mataitu tatou matua, tinā, pito laau a taua, tautuana fanau teine. Tātālogo atu a ma se fau ma se tuutuualalo. Ia, e, e, e tuaia ia tēnei ti mātutua o lau ua o e whai taitolua, a o tātou ia tupulaga le single. Nofo i autafa o le loomatua. Nofo i autafa o le loomatua, vaai po o le a le mea le manao i le tinā. Ia vaai po o le a le mea manaomia e, e manaomia ai lau fesoasoani i le tamā. Vaai la le magaia. Ia, a o le tu atu lava lea alu, mea na e vave ai tupu faafitauli ma mea e tupu ai faalavelave. Lei taimi le vati leo toe 27 minute o le tale o le itula e lua. Luga o le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 153 a mo faatalofa atu ma toe alofa atu nisi o tatou paaga aemaise i latou lea o lo o mafuta mai i luga o le tatou polokalame nei vaega o le aoauli. E fagogo ai i le kalagau atu i lau tapuaiga. Faafeai ai le aiga Tauaaga Falelatai ma le Tamaaiga. O le toa ua ave i Amerika. Fakamalofaga alu, ua se ua toga fuiga. Le ofisa o le falemai o ka e oko, e oko lou mafaufau. Fai mai ua tui se o le tovaga i vailaau o le. tomai ma te puepuetiga. O ai e angei fomaʻi pele au papapomu mai Alapi. Ke se vaai lelei vaai lelei pele o mai foi mai Iraq. Pele o le vaega a Osama wa i lou falemai. Saili ia maua, saili ia maua, ae maku ai fa. E talofa e talofa i le afioga i le Kovana. Le iloa lava pe ai ua ulufia, ua ulufia ni agaga leaga. Se magua tau ma se vai se i faatautala. Pe leo amio paopao ma mageo le mafuaaga. E Foa mai le siiga gasegase kovana i fafo. Ina, ina, leai. E le o gasegase le kovana. A la e ee mai le kovana i lou nofoa. Oi, e le o mai le kovana. Oi, leai, a le afioga i le kovana ma na sioko la e ee mai luga i o. E le o lou gutu a lega i faifai. O la mai le kovana. O lou gutu. Talofa le tatou atunuu mai le tatou polokalame o lenei foi aso o le Areto le Ola. Ia malo le soifua manuia i le alofa o le Atua. O le Iakopo le mataupu e 4, o le fuaiupu e 7 e faapea, o le mea lea ia outou gauaʻi ai i le Atua, ia outou tetee atu i le tiapolo, ona sola ese ai lea o ia ia te outou. O le upu o lenei aso, gauaʻi i le Atua, tetee le tiapolo. O le tele ia o taimi e faaaogaina e tagata ia le mau lea, ia na o le vaega lona lua o le mau, vaega lea mulimuli faapea, tetee le tiapolo ona sola ai lea o ia. Peitai, e le mafai ona sola le tiapolo pe afai na o lou kekeʻe. E i ai le mea muamua na i luga atu o le fuaiupu e ao ona e faia. Fai mai le upu faa-Samoa o lo o lo o i ai, ia outou gauaʻi i le Atua. O le upu gauaʻi o le upu faa-Peretania o le submit. Lona uiga, o le submit e aofia ai i le olaga gauaʻi ma le olaga usitai, olaga tuuina atu i le Atua ma usitai i le finagalo o le Atua. Ia le uiga la, e le na o le kekeʻe o le tiapolo le mea taua lea e fai mai tagata, se kekeʻe le tiapolo, a sau le tiapolo, kekeʻe le tiapolo. Leai, e i ai le mea sili ona taua e te faia. Muamua, o le gauaʻi soifua usitai i le Atua, ona e faatoa kekeʻe lea o le tiapolo. Aua foi la, O le tiapolo, e le fefe ia te oe, po o le a lou keke'e o le tiapolo, ma ni aukala e fai atu i le tiapolo, ae iloa e le tiapolo, e leai sau mafutaga mai Iesu, leai se Iesu i lou olaga, ke iloa, e le taitai ona fefe le tiapolo ia te oe. E te fiu e keke'e, e pigi oe le tiapolo. Ua e vaai foi i le mea foi lea i tama foi le fanau a Seve lea fai mai, e i ai le fanau a le tagata igoa ia Seve. Na vaavaai o tuli e Paulo kemoni, na tuli le suafa o Iesu. Aua foi leaga o Paulo o le tagata e usitai ia Iesu. Ia alu loa Paulo ua alu ese mai le nuu na sa i ai Paulo. Ia ae o loa le fanau lea o le tamaloa lena e toafitu fai mai, ua o faataitai le mea a Paulo na fai, ua o keke'e le tiapolo. O tagata na ulu ai le tiapolo, ae o keke'e. E a la le mea na tupu? Fai mai, ua o keke'e, e aunoa ma se mafutaga ma le Atua e ala iā Iesu. Leai se Iesu i o latou olaga. Ia o loa keke'e le tiapolo i le latou malosi, fai mai, i le suafa o Iesu, tusa na o, na o ni upu, ae leai se Iesu i o latou olaga. Fai mai le tala a le Tusi Paia, sau loa lea o le tiapolo, pigi le aualii, fai mai, ua faaagi e le tiapolo ia le aualii e toafitu, fai mai, ua tamomoe i latou, ua telenoa i latou, ua paʻuʻu o latou ie, aisea? Ua fasi e le tiapolo. So o le upu foi la lea mo oe i le aso lenei, e te lē mafai ona teteʻe le tiapolo ma e manumalo i le tiapolo pe afai e le o se olaga gauaʻi usitaʻi lou olaga i le Atua. Auā foi, o lou olaga gauaʻi e maua ai le mafutaga ma Iesu, lea la e nofo ai Iesu i totonu iā oe. A e tago kekeʻe le tiapolo, e le o oe. E vaai mai le tiapolo, sole, e malosi le tagata lea e sau ma le Alii, o Iesu i totonu ia te oe. Faapea o le tala foi lea, muamua le Ioane 4, fuaiupu e 4, fai mai, e sili o ia ua ia te outou i le o i le lalolagi. So o le upu mo oe i le aso lenei, a i ai Iesu i lou olaga, ua e maua le malosi e teteʻe ai le tiapolo. Ia, o le aso lenei, o a ni mea malolosi a le fili e fai atu ia te oe, manatua e le o lou malosi e te manumalo ai, a o Iesu, po o le mafutaga ma le Alii Faaola i lou olaga, e sola ai le tiapolo. Le Atua, ua matou faafetai i le malosi o lo o i totonu ia te i matou, e le o i matou ua fefe ai le tiapolo, a o oe Iesu ma le mafutaga ua matou maua, o lo o nofo i totonu ia te i matou. Faafetai Iesu. Amene. Ou te siva pati mo le Alii, Avatu ai lau viga i le Atua lou faaola. Ou te siva ma ou pati i le Alii i lona alofa ma lona agalelei. Ua faamaea atu ai le polokalame le Areto le Ola mo tatou lenei auli e aso lua lenei. Faafetai i le Atua i lana upu folafola, faafetai i le Atua i le faamanatu, faafetai i le Atua i le faamalosiau, faafetai i le Atua i le luitau faaleagaga mo tatou. Tatou savaliga o lo o faia pea i le aso ma le aso. Tele a ia luitau o lo o tatou feagai ma tatou ma tatou faafesagai i taimi uma lava. Tofotofoina ai lo tatou ola faatuatua ma le tatou savaliga i taimi uma lava. Ae momoli lava le tatou faafetai i le Alii. Ave lava le tatou viiga, ave le tatou faafetai i le Atua. Lona agalelei e faasoa Lana Afioga Paia e tauala mai Lana aufaigaluega. Faafetai atu i le aufaigaluega, susuga i faafeagaiga, ia aemaise le tatou polokalame o le Areto le Ola e pei ona i ai lenei auli, le susuga i le faafeagaiga ia Lafaele Kopa, taumafataga faaleagaga mo tatou. Ia ma le faafetai foi i le lautele o le aufaigaluega a le Atua i susuga i faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga o lo o latou alagaina le upu o le ola, le upu o le Malo o le Atua, ina ia manumaloina ni agaga se tele, liliu le loto o le tagata, toe fuataina le mafaufau, ina ia mafai ona maua le mafutaga vavalalata ma le Alii. Ah. Ia, faamalo faafetai, faafetai atu foi le tatou atunuu i le taliaina o lenei polokalame, totonu o lou maota ma lou laoa, totonu o lau taavale, falefaigaluega o fea lava. Lea sa e maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le aso, e momoli atu le agaga faafetai tele lava. Taimi le uati le toe 13 minute ta leo o le itula e 2. A ta le itula e 2 ona taliu mai foi leo o le nofoa faasalalau tuuina atu i le tofa ia Fogamua Seumanu Francis Ioane, aua le faaauauina o le tatou polokalame seia paia foi se taimi o le afiafi nanei. Faatasi mai foi le Afioga i le Ataua Savea El Harrington Lavea. Oi la tole nau manava galuega. Faifai malie lou sa i lou maota po o lou laoa, malo lava le faamalosi galuega o lenei aso. Ia vaai atu e ua e sau, faasese mai pe au. U te faatali atu, u te faatali se i e sau. Ia vaai atu e ua e sau, faasese mai pe au. U te faatali atu, u te faatali se i e sau. Talofa ia te oe ma lou faamoemoe, ua tafiu tau faatonu oe. Faapea ai o le sao lea, taulelea tautino atu pea. O tifiga mea na e leai se aogana o lou mau. E mamao lou numa lou aiga, lau pele aua nei fagaloina. Ou te moe i le po, ou te moe giti ou foliga. E mamao lou numa lou aiga, lau pele aua nei fagaloina. Ou te moe i le po, ou te moe miti ou foliga. Talofa ia te oe ma lou faamoemoe, ua tafiu tau faatonu oe. Faapea ai o le sao lea, taulelea tautino atu pea. O tifiga mea na e leai se aogana o lou mau. o fea o i ai se pausisi o faapuna ai le soga'i miti, po o moe i le umu pe aluga i se pulau e tamusu. Po o fea o i ai se pausisi o faapuna ai le soga'i miti, po o moe i le umu pe aluga i se pulau e tamusu. Talofa ia te oe ma lou faamoemoe, ua tafiu tau faatonu oe. Faapea ai o le sao lea, taulele a tautino atu pea. O tifiga mea na e leai se aoga na o lou ma. O tifiga mea na e leai se aoga na o lou ma. Radio Samoa. Talofa Samoa! O le faapitoa o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata i le taimi nei. O fia faatau sau telefoni fou? O lo o maua le iPhone ma le Samsung lata mai. Amata mai le na o le $25 i le vaiaso. Ae a la se seti nofoa La-Z-Boy i le na o le $24 i le vaiaso? Maoae! Ua silia ma le 25 tausaga le tautua a le Best Bargains. Tatala 7 aso. Vili mai loa i le 0800 222 939, 0800 222 939, pe tamai ane i le Facebook page a le Best Bargains. E i ai aiaiga faapitoa. Ua lata mai le tuuaga a le whanau ia Iulai, aumai tamaiti matamata i le ofoofogia o tapenaga a le Auckland Zoo, mo le toe fo'i mai a le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafiaga, matamata i dinosaurs eseese mai aso la, le tetelē a latou tino, taumafa i meaai matagofie, savavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le aiga atoa. Tatala mai le Aso Faraile 3 o Iulai, agai le aso 18, mai le 4:30 le afiafi, agai le 7:30 le po. Taga'i ane i le aucklandzoo.co.nz. O tigaga o nifo, faavave nei loa i le Papatoetoe Dental ma faaaoga lau Community Services Card e se'i ai lou nifo i le na o le $40. E faia foi nifo auro e faa'iila ai lau smile. Susū mai pe valaau mai i le Papatoetoe Dental i le 278 4830 o le Tuatusi 375 Great South Road, Papatoetoe. Papatoetoe Dental, smile every day. Thank you for choosing ClickX. Hey, did you know that sending money home to family and friends e vave le ClickX? Mai Australia faapea New Zealand, tupe e lafo mai mo aiga. Upolu, Savaii ma Nonoʻa Polima i Samoa nei. It's simple with four easy steps. E faigofie le ClickX. Sign up now or log on. Select Samoa ma o oomi le send. Aiga will receive in no time. E vave ae leai se tuai. But don't forget safe and secure. Saogalemu oi lau tautua. KLICKEX. Auaunaga faatuatuaina. KLICKEX. Faafaigofie sootaga ma aiga. KLICKEX. Supporting Samoa with our very best. We are ClickX. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. E olo se se mali mali tema le wati lenei aoauli le o toe 5 minute o ni tale o le itula e 2 nisi na o tatou polokalame faagasolo pei ona i ai ia le tautua foi ma le auaunaga le fiafia mai le tautua le Radio Samoa i lana ulaga mo lenei foi aso. Ia ua faamatania foi se tautua ma se auaunaga mo le malu o le tatou atunuu. Faamoemoe o lea o le a tatou toe feiloai foi le aso a taeao i luga o le polokalame le fiafia mai ma le tautua le Radio Samoa pei ona masani ai tatou i aso lua o vaiaso taitasi. Aua ne i galo tatou polokalame masani le aso a taeao, a taumafai foi le tatou tautua ina ia toe maua se tatou fesootaiga ma le susuga i le fomai. Ia, ou te le iloa po ua faafoisia le malosi o le susuga i le fomai ia Dr. Matavai Tautonu, pei ona i ai le tatou polokalame, o lea sa faataotolia i gasegase o le tino lava i aso. Talosia ia maua se avanoa o le susuga i le fomai mo tatou, ia aua lava le faaauauina o le tatou polokalame. Ia ae faafetai tele Samoa le atunuu pele, faafetai le taliaina o le tautua ma le auaunaga a le Radio Samoa, ia ma le polokalame le fiafia mai i totonu o lou maota ma lou laoa, ia ma lou totonu o lou fale faigaluega. Tatou feiloai i le aso a taeao, alofa tele atu Samoa, soifua ma ia manuia. Remix. We gotta stay.